Wa malɛ kɛn diaal nath. Ni ni kɛ walɛ jɛ luny jɔk kɛ duɔth ca̱a̱t kä mɛ danɛ cɛ ca̱a̱t kɛ kath ni da̱ŋ rɛw. Te cuɔn mɛ walɛ mɛ ba diɔt diɛn kä go̱o̱rɛ danɛ go̱o̱r ni duel gɔ̱rä. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ko rɛy dan tëëk nɛy ti la mi tɔt kɛ ŋa̱l ŋɔ̱ɔ̱ŋ la ka ŋɔ̱ɔ̱ŋ, especially kä kɔn ni la cual i̱ Nuääri. Mi loc rɔɔdɛ. Ci kɔn a nhɔk la kɔn nhɔk ni mi rɛɛt rɔɔd mi lat kɛ walɛ kä ba rɛɛt piny. Lo mi ciɛ liŋ a kɛl cɛ thuɔk. Nɛmɛ ɛ lesson kä ɛ teaching kä ŋa̱a̱ni kä gaat kual cɔl gaat kɔn mi ciɛ gaat kɔn diaal kä gaat dhɔaara kiɛ gaat dhɔaara. Kɛ ɣöö bi kɛn kol follow kä bikɛ rɔ rut rɛy lät ni kɛn. Kɛ dindi ni tëëkɛ cɛŋ ti go̱o̱l ti bee. Kä kɔn nɛy ti kulɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ci kulɛ duɔth thil la ji̱ gɔali. Kɔn nɛy ti dieth kɛ gaat kiɛ ca gaat dieth. Kä gaat kɔn cikɛ lɛ wä kɛ dup tin kɔn in la dup tëë kɔn. Tëë ku kɔn kɛ lɛ luäŋ ni ruɔt cɛŋ ni ŋɔaani diaal ti ŋuan. Ci rɛydan ci lium. Canɛ tekɛ kar ti gööl. Tëëkɛ nɛy ti ca cal ɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Ti ca cal ɛ karkun ti kui̱ ni pa̱nykiɛn. Tëëkɛ ti ca cal pa̱nynikun yɛn da̱ŋ rɛw. Yɛn man dhɔaaru. Ci man dhɔaaru ca̱t, puɔ̱nydu ci ca̱t. Kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ romdiɛn rɛy cieŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. La tëëkɛ gua̱c ciɛŋ mi la jɔc. Rɛy län tɔ̱tɔ̱. Jɛn mi kualɛ län ni history, kɛ history dee history mi bɛc bɛc. Kä history mi gɔaa kä ram mi liŋɛ. Kɛ ɣöö cu riek kulɛ tuɔɔk ni nɛy ɣöö bi ji̱n i̱ bi ben duel gɔ̱rä kɛ bi ji̱n Christian. Rɛy rool mi thil Christian ni kä thil ji̱ duel gɔ̱rä ti thi̱n. Ɛn duri mɔ mɔ kɛn carä mɔ kɛn läkä mɔ kuël ben i̱di kä mɛ ŋa̱c ji̱ kä mɛ kuoth ji̱. Kɛ ɣöö ci kuoth ɛ ka̱m i̱ bi yi̱ ruac kɛ kui̱dɛ kä bi la naath. Mi cäŋ ca bi ŋa̱c bä kiɛ cäŋ ca bi car kiɛ ca bi lar i̱ mi gɔaa. Thil ram mi diɛɛr kɛ ɣöö ba lar i̱ mi gɔaa, but bä pek ɛn bä lat kiɛ pek ɛn an ci kuoth ɛ ka̱m ɛ ɣöö nɛnɛ bä nyuak kɛ na. Kɛ kui̱ duël gɔ̱rä bä lat ci thil i̱ ti latdä, but ti te ŋuan tekɛ thi̱n nɛmɛ. Ɛ historical kɛ history kä da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Ti la chapter ti dit. Duel gɔrä ti nɛmɛ jek duel gɔrä kɛn go̱rɛ duel gɔrä kɛ tuk tuɔɔk jɛn duel gɔrä. Kɛ wä ɛ wä kɛ ɣä thi̱n kɛ jany ɣä thi̱n kɛ go̱rɛ jɛ. Ɛ one subject. And then bɛ ben kä cä la lat kɛn tin kɔn ci duɔth bä lɛ wä lat ni kɛ yɛ cɛŋ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ni mɔ. Lot ɣöö ni nɛ mi cua lä muc Kuɔth kä raan ɛ cäk mi ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ ci Kuoth ɛ cak kɛ ji̱. Cäk i̱ raan ci Kuoth ɛ cak i̱ ɛ jɛn ciaŋdan ɛ bi tek ji̱. Tha̱a̱ŋ gua̱th rɛy tëëk ɛ bɛl naarɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ŋak cɛ dee wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ŋak nɔmɔ mɔ cɛ lat ɔ mi jiääk cɛ gɔaa kɛ jɛ. Lueek ji̱. Jɛn dee ji̱ luäk ɛ ŋak kɛ ɣöö ba ji̱ luäk. Kɛ ɣöö cäk ci Kuoth cak i̱ ɛ jɛn ta̱a̱du ni rɛy riɛmdu ni rɛy cɔɔniku ni rɛy riɛŋdu ni rɛy läkädu ni rɛy yiëëkädu. Lot ni thil ram mi dee i̱ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ ciëëny bi luny jɔk bi luny dup. Bi yi̱ wä ni kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɣöö te di juaac ma tekɛ mɔ. Te juac jɛ kɛ ji̱th, te juac tekɛ ji̱thkiɛn. Kä tekɛ kɛ dɛykiɛn te gööl. Kä nyuak ni dɔrɔ kɛl mɔ kɛn jɛ rɛy ruɔp in rup ran in cieŋ kä thi̱n. Kɔn bä ca kɔn dieth kɔn human being. Te ram kɛ ciaandɛ ni rɛy lapdun yɛn da̱ŋ rɛw kɛ yɛn cuɛ̈ɛ̈k tɔ. Ci yɛn cäät yɛn puɔ̱nynikun cia cäät rɛy lo̱cnikun kɛ rɛy cärikun kɛ rɛy ŋi̱thnikun. Mi ci ciaandun mat la Kuoth mat ni yɛ kɛ ɣöö mi tëëkɛ rɛw ti ci gɔw kä ji̱ ram mɔ. Kä bi diɔ̱k lɔ gɔw kä ram mɔ tɔ̱tɔ̱ bɛ jakä ɣöö bia te kɛɛl yɛn ji̱. Ram cä lo̱n nɛ i̱ tin kɔn tin lätdɛ jɛn kɛ ti gɔw. Kiɛ tin lätdi kɛ ti gɔw jɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th bia rɔ wä päl kä thi̱n. Mi bi ciaŋ mɔ bɛ kulɛ wä kɛ wä kä yɛ. A jɛn ɣöö Kuoth kä na cak kɛɛl päär tëëkɛ ram mi dhok kɛ ram mi ciw. Tëëkɛ ram mi bäär kɛ ram mi ciek. Kän Kuoth a cak päär. Te kɔn kɛ dääk. Kä dääk ɛmɛ cɛ kam kɔn ɛ jani rɛy lo̱cni kɔn rɛy pa̱nyni kɔn. Te tëëkɛ mi dee yɛn duɔl lat kɛɛl yɛn raan thok yɛn ni kɛɛl. Run dɔ̱ŋ dee wä duɔth ni ram kɛɛl thi̱n ɛn mëëdan ëë cia tok kä dɔ̱ŋ tok yɛn la nɛy da̱ŋ wäl kiɛ kɛ yɛn nɛy ti kuɔr kɛɛl. Ram kɛɛl ci wä duɔth thi̱n ɔ. Ciɛ ɣöö jɛn tëëkɛ baŋ. Ɣöö jɛn gua̱n dööt. Ciɛ go̱r bɛ päl baaŋ kɛn result kɛn nɛn. And then tëëkɛ nɛy ti bi ŋɔ̱a̱ŋ däärɔ. Ti bi liɛm mi bäär bɛ kä dhal. Bi ŋu took bi go̱r ɣöö ji̱n i̱ bi lɔ̱ɔ̱ŋ bi kulɛ guɛc ni na lɛɛr wä kɛ. Yɔ kɛ kɔrɛ mi cikɛ latdiɛn wä luɔ̱ŋ kɛ lätni. Then bi kulɛ ben duɔth kä complain ni wä nɛnɛ ŋak ni tɔrɔ mëëdan ta̱a̱ kɛɛl kɛ ɣän mëëdan ni te nɛy ni kä kɛ lath kɛɛl kɛ pur rɛy kak mɔ ni kɛɛl. So ci kaadu pal jol ci garɛ mɔ kaadu cɛ luɔ̱ŋ mi pur yɛ. Rɛy tëëk min daan in te kɔn thi̱n, especially kä tëëk ta̱a̱ thi̱n, ɣän ciɛ te character in daan cɛ cak kɔn, te kɔn kɛ characters ni ti go̱o̱r rɛy tëëk dan. Thɔ̱ŋ gua̱n i̱ character cɛ ka̱mi. A dee ri jak wä bi tekɛ gɔl kiɛ bi tekɛ cieŋ. Dee ji̱ jak bi dhor luth kä dee ji̱ jak kä ɣöö nɛnɛ bi wä pak lɔr baaŋ kɛ kɔr gua̱th mi bi. Ɛŋu nɔmɔ a characters. Puɔ̱nydɛ bä rɔ lat kä nɛy ti kɔn i̱ ci cäŋ ɣä. Kɔn nɛy ti cäŋ ɣä kam thi̱n kan tëëk kɛn diaal gua̱thnikiɛn. I̱ yɔ mi tëëk ti ci ta̱a̱ thuɔ̱k. Bi kɛn kɛ lɛ wä correct kiɛ bi raan wä lar nɔ ca lar a bol ɛ kac. Kiɛ bi raan lar mɔ ca lar a bol ɛ thuɔ̱k kɛ ciaani mi ŋa̱c rɔɔd ɛn kärɔadä. Ɛn gua̱n do̱o̱t. Gua̱n do̱o̱t ɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ guur. Mi ciɛ tok ciɛ guur bi jɛ päl baaŋ kä ni thuk. Kä mi ciɛ tok cäŋ ciɛ bi thuk bi go̱o̱r wä jɛn bi mi daan in nɛ ci rɔɔd dee loth thin bi jek kɛn mi dee rɔɔd loth. Thok liŋ liŋ cɔal ɛ di failure kɛnɛ success. Gua̱a̱th ɛmɔ mi ciɛ jek alo cɛ ji̱ dhal ci fail kɛ jɛ cɛ dhal ji̱ thil gua̱a̱th bi wä thin. Kä mi ci path ci luäŋ. Lot wä ci mëë go̱o̱ri ci jek. Gua̱n do̱o̱t ɛ ram kɛl kä nɛy ti tekɛ do̱t. Ɣän bä ram kɛl mi tekɛ dhieel. Ɣän gua̱n dhi̱i̱lä mi ci ŋa̱l ɛ bath kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ buɔth kiɛ juey kiɛ buɔt. Cä naath ɛ ba̱a̱bä. Kɛ ɣöö i̱ riɛk ɛmɛ jɛn ni i̱ riɛk mi di̱i̱t mi canɛ bi luɔ̱ŋ kɛ mi lät kɔn. Min dɔ̱ŋ ɣän gua̱n ruut ɣän ram mi la duɔ̱ɔ̱r ruut ruɔt kɛ biɛt. Ciɛ ɣän yuɔl yuɔl kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee lat bä yuɔl kɛ ɣöö nɛmɛ ya tɛnɛ ya tɛnɛ. Nɛ ɣöö la biɛt kɛ biɛt bä biɛt mɔ ci mi gɔaa kiɛ ruɔt ni mɔ cɛ mɔ cɛ ben. Ta̱a̱ kɛ dhɔɔt ɣän gua̱n dhɔɔt bä. Kä cieŋ ni kɔ̱kiɛn. Ɣän gua̱n tɛɛrä kä ɣöö mi luɔt gua̱n tɛɛrä kɛ jɛ. This is one of my characters. Kodi mi cä duɔɔr mi cä go̱r ɣöö ba lat la ja go̱r ba tekɛ result ba nɛn rɛy di. Ko kɛrɛ tin cä lar kä kɛn te tëëk tɔ ɣöö jɛn ɛ jɛn ɣöö bi lat in ɛmɔ kiɛ bɛ pel kiɛ bɛ pass kɛn nyin kä tin tekɛ ɣä mi lat duɔɔr. Cä rɔɔda rietdä a kan guut kɔn nɛn. Lot ɣän kuan tɛɛrä rɛw ni mi wä na ja̱a̱r rɛy dɔaar. Kä tëëkɛ mi ca wä jek mi ba kuäk. La ba wi̱c kɛ dhɔn ca rɔɔda rietdä lɔr baŋ. Kɛ tet kä ni mëë te na dee wec mi mac kɛ yiëë la lony jɔk kɛ rec. Ca lony jɔk lɔr baŋ ni mi bi cak mac na kä da̱a̱k jɛ nɛy diaal. So ti cien tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ kɔn diaal kä tha̱a̱ŋ nath dak kɛ kɛ. Mi naan in den kul rul ni wun ɛnɛ kɔn cuan rɔ bɛl ni mi tëëk mi ci jiääk kä raan cuan ja bɛl ɛ raan wä kɔ jɛn ɛ jɛ pek tëëk ɛ de thil gua̱a̱p bɛ wä thi̱n mi bɛ wä jek thi̱n. Thil ram bɛ wä lim. Kä cɛ bäny ni jɛ piny. Ɛ jɛn ɣöö thil jɛn. Kɛ ciɛŋ tin ku la ciɛŋ wec muɔ̱ɔ̱n kä kɔn gaat cär thɛrɛ ɣöö mi tëëk mi lätdi ba tha̱a̱ŋ nath ba kɔ kɛ yɛn nɛnɛ lueek ŋak lueek ŋak ŋak mɔ lueek jɛ tɔ lätdi tɔ. Ci yɛn kɛ guic ɣöö ti jiäk. Ya cä guic kɛ ti jiäk kä lueek yɛ ram mɔ kä cɛ kɛ liŋ. Kɛ ɣöö kän Kuoth cak kɛ cä kɛ ci cak i̱. That was the differences in la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä na. Min a diɛn ɛn ciɛn wäth. Ciɛn wäth ko̱o̱r mi rup rup kiɛ mi yil yil. Ko kɛn wäth pa̱nykiɛn kɛn a wäth ti gööl wäth naan in la duɔ̱ɔ̱r a tɛɛr kä derɛ ri nɛy ti cuɔp kɛ wäl kä cäŋ jɛn kä rɔaadɛ nɛy ti ci raan dual. Kɛ ɣöö derɛ li̱w ram mɔ a wäth. Wäth in thi cap. Kä wäth mi cie wäth ɣöö mi bo̱o̱th rɛm ko̱o̱r la nɛɛkɛ diaal la ka thuɔ̱kä. Kɛ ɣöö jɛn kui̱ ɣöö bɛ rɔɔdɛ ri̱t di kä kui̱ ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kä gaŋ di. Ɣän ciɛn wäth ɣän buɔc. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ mindan in dual kɛ ɣä. Dual kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee na naŋ gua̱a̱th mi jiääk mi bikɛ li̱w thi̱n. Ɣän dual kɛ ɣöö dee tuk dee tuɔk kɛ ɣöö ba kɛk dee ba kɛk ŋak mɔ bol mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r in a tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Dual kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r wä thɔl kɛ ruac bɛ na ben nyɔk mi näk kɛ. Ciɛn gua̱n wi̱i̱cni mi dee duɔ̱ɔ̱r wä wi̱c kä ɣöö bɛ naath tɔ̱ bɛ kɛ ben moc kɛ riɛk kä cä duɔ̱ɔ̱r dee wä kual mi ba ko̱r tɛr. So tɔ̱tɔ̱ ɛn wut mi buɔc rɛydiɛn ciɛ ɛn wut wäth. Kä wäth la go̱o̱r kɛ nuɔr kä nuɔr la kɛn nhɔk ni kɛk a wäth ŋak mɔ jɛ ni wut mi wäth kui̱ kɛn ɛn wäth wäth kɛ kɛ. I̱ ciɛ wäth in luɔt ni tëk ɛ wäth yam yamä kɛn kui̱ ŋɔaani. Wäth wäth ɛ wäth mi la duɔ̱ɔ̱r bi ɛ lat inɔ mɔ ɛ bɛ cuɔp gua̱a̱dɛ kä bi ɛ tɛr. Kä bi tɛr ɛ bi ɛ wä luɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath la raan ɛ tuɔɔk ni jɛ and then bɛ wä dhiak kɛ rɛy kiɛn kä bɛ rɔɔdɛ bar rɛydɛ ɛn ko̱r ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ patient thilɛ kɛ liɛp bitdɛ. Mi cɛ ben kɛ thok kɛ wumdɛ ni bɛ kalath bɛ lal ni mɔ. I̱ banɛ lat mi kan plan. Kɛ ɣöö ko̱r mi tɛɛr i̱ kä ni plan. La ya ɣäädɛ ni ciaŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben, ɛ cɛ ben kä yɛɛŋ i̱ yɛn ni mɔ mi bi yɛ näk kiɛ mi bia tɛɛr. Cuarɛ ni te rup rup bia nyuur bia caap kɛ ti kɔn bia tɛɛr ko̱r mɔ bia kɛ rialikä. Amäni mɔ yɛn wä thi̱n cäŋ kui̱ yɛn. Bia ŋa̱c i̱ wä kɔn bak wä rɛy di kä bak luny raar di. Kiɛ bia na ɣäät di. Kɛ ɣöö cia rɔ rialikä ŋäc yɛn mi naan lätdiɛn. Kui̱c mɔ cä ŋɛɛny cä bi lar kä ŋɛɛny in daan in tekɛ tha̱a̱ŋ nath ŋɛɛny mi lun ɣöö cä ta̱rɛ ŋɛɛny jiök la jiök la wa̱thɛ kä kui̱c mi naan in lätdɛ. Naŋ na ko̱o̱r kä bi duɔ̱ɔ̱r bi tuɔɔk naath kä kui̱c gua̱a̱th naan in bi nɛy tɔ̱. Bi wä thi̱n diɛw jɛ ŋɛɛny mɔ ciɛ ŋɛɛny mi da̱a̱ liakä ciɛ ma dɔ̱ŋ la tha̱a̱ŋ nath la ra̱a̱ liakä ɣän wäth. Ya tëëkɛ nɛy ti da̱a̱ wäth. Wäth di ya wäth ko̱o̱r mi ŋäc mi da̱a̱n in lätdi. Ciɛn gua̱n tuɔɔmni kä ciɛn gua̱n wiecni kä ciɛn gua̱n tukni. Ɣän mɛn cɛrkɛ tin cä lat yɛ. Kä la go̱o̱r mi dee rɔɔd luɔk kɛ jɛ kɛ ti̱ti̱ ciɛ kɛ ti lat ti. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë kualɛ luɔ̱ŋni tëë luɔ̱ŋni kɛ ni jal dɔaar. Kɛ dɔɔr mi jääli go̱o̱r duel gɔ̱rä kɛn luaak Kuɔth. Gua̱a̱th mi thil i̱ war thi̱n kä thil i̱ ciɛ mɔɔri. Kiɛ thil nɛy ti ŋäc ji̱ ti dɔ̱ŋ di kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ku ral la guun ram mi maar yɛn mi la wadu. Kä rol lan kɔn nuɔri. Kä nɛy tëë kɔn tëë go̱r nɛy duël gɔ̱rä kɛɛl. Cɛ kɛ ben thuk kɛ mi put kɛ ni dan a lɛ riw nɛy ni diaal ɛlɔ̱ŋ. Kän kɛ cop gua̱a̱th dan in ɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn lat. Kɛ ɣöö ciaŋ ɛ dan ɛ go̱o̱r kɛ kɛn ti ji̱ ti kɛn duël gɔ̱r ti kɛ ti bɛc bɛc. Especially kä buɔth. Ɛ jɛn la wäth nhiam ɔ. Rɛy wäth ni diaal buɔth näk na pen na ciaŋ. La duel kɔ la ya päli. Rɛw de thilɛ bieyni di caŋ kɛ ti caŋ kɛ gua duel gɔrɔ. Kä ci dia wi̱i̱ duel gɔrɔ kɛ tharu baaŋ. Bi yiw ci mi la nɛy a lät mëëdan. Te nɛy kɛ ruaak bieyni di la kuac kɛ. Bi yic tekɛ i̱ rɔɔdu kɛ lathdu. Kɛ kui̱c kɛ wä mɛ wä rɔɔdɛ wä cun nɔ yɔɔk kɛ mɛ wä rɔ nyuɔthɔ biɛ kɔc. Bi kul wä duel gɔ̱rä kɛ jɛ. Ciɛ ti dee luɔ̱ŋni kɛ mi lat kɛ kɛ. Jɛn mi lat history ni mɛ kɛ jɛ ko jɛn very hard history to understand. Ciɛ ŋɛ dan ciɛ yio̱k jɛn ni bä tuɔk kä Burbiey bä kul wä kä Gambɛl. Cäŋ ni mɛ cä Gambɛl cop cäŋ i̱ ci di̱t ni ruac. A kuat tuɔk kä Burbiey mɛ kun ni tɛth piny kä Burbiey. Kɛ jɛn 2005 mɔ. Kɛ kɛn gat in kuar tëë gat la lath kɛ ri bucni. Our hero ɛ kun nɛy li jak ɔ bi nɛy gɔ̱a̱r mɔ mi ciɛ walɛ. Ɛ guäŋ kua yiër guäŋ bi jiɛɛr wɛɛ jɛn ram ɛ dan ɛ jak nɛy kä ja bakɔ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö duŋ mi kän Kuoth ɛ kam buɔ̱m lɔaac kɛnɛ läär. Läär kä ɣöö jɛn mëë cɛ ri cɛ gɛr cɛ ben kä ro̱l bucni. Cɛ nuɔɔri ben jek ɣöö tëëkɛ duel gɔ̱rä mi la̱tkɛ ɛ dholi. Jɛn ɛ wen nɛy la̱r lär kɛ jɛ mëë cakɔ ben. Cakɔ rɔ kual kä nɛ la̱r ciɛ manikɔ. Diɛw ri ciɛ manikɔ bi kɛn ben nyɔk liŋ kɛ luny gueŋ jɔk kɛ ɣöö ni bikɛ ben luny jɔk ni kɛ pay. Kɛ ɣöö ci rɔ rit ben ni kɛn pay dan pay bä kɛl ɛ dan. Diɛw ri ciɛ ben cuɔp kɛ jɛn pay thok pay bä kɛl kɛ wäkä pay bärɔw. Jɔŋ gua̱a̱k kɛl bä liŋ thi̱n ɣöö nɛ dhɔɔl cikɛ wä ro̱l bucni. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ciɛ manɛ kɔn lɔcda tëëkɛ duel gɔ̱rä. Kulɛ thil gua̱a̱th mi jek nɛy ni jɛ. Mëë ci kɛn pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ dee la tëëkɛ wä tëëkɛ nɛy rɛy dɔaar bi kulɛ wä tëëkɛ di. Kä thilɛ mëë jäl kɛ kɛ. So ca ŋuk lɛl kɛn ca lat ca ka̱m Kuoth kä bi Kuoth bi ku te kɛɛl kɛ kɛ mi daan in bi kɛn wä cam. Luɔt ɣöö mëë cakɛ jal kam Gambɛlɛ kɛnɛ Itɛŋ, I mean kɛnɛ Burbiey, cakɔ jäl kɛ ni̱n di 20. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö ci nɛy gɛr lɛl ŋu kä gɛr ci gɛr kɛ na lɛl ŋu ɣöö jɛn ɣɔw tëë kɛ luny. La nɛy pek wi̱c mi thiak thiak mi cäŋ mi cɛ daa pay thaa 3. Kä wi̱c in dee nɛy wä niɛn thi̱n dee nɛy wä cop thi̱n kɛ thaa 9 kɛ wäär. Bakɛ nyuur kɛ ɣöö mi nhiamdiɛn duɔ̱ɔ̱p nak kɛ na thi̱n. Näk bär na kä pɛc kɛ na thi̱n, ɛ bär mi cia kän, especially duŋ bär nak ni na kɛn. Ro̱l mɛ ku la ro̱l Gaa-jaak bä thil rɛy riɛk mi te thi̱n ni. La tɔ̱ ji̱ kɛ tɔ̱ɔ̱cdu. Ni ɣöö ji̱n bi riey nan jäl kɛ ji̱ bi tek kɛɛr kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni. Mi kän yɛn puɔt gɔaa bi luny ilɔk kä mi wä luny wä naŋ. Kuak ti rɔ thi̱n ba kä wä pɛc, ba kä wä pɛc ɛ nɛy tëë kɔn ci rɛy mɔ wä käp. Kä bia wä luɛl kɛ yio̱w rɛy kä bɛ nyɔk luc jɔk kɛ ja̱l wun yär. Ɛ jɛn ila tiɛt kɛ nɔmɔ. So kɔn jäl nɛy kɛ nopni ti ca ɣɔl ni kä tiɛɛr go̱o̱l ɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë kulɛ ben riathkiɛn. Thilɛ kɔ muksuliya kɛ kui̱ kuan. Nɛy ti tekɛ muksuliya kɛ kui̱ kɛ bi na tek bi ɣɔw tekɛ kuan. Kɛ kɛn pa̱nykiɛn gaat i̱ lath kɛ ri ku la gee riath ni kɛn ri tekɛ kuan. Kɔn thilɛ kɛ kuan kɛn yio̱k da̱ŋ bäŋuan. Ti ti rɛ jiɛpda. Yio̱k da̱ŋ bäŋuan ɛmɛn mëë cakɛ cop kä Gambɛla. Kɛ kui̱ kɛ ciaŋ Gambɛla kɛn gua̱a̱th ëëdan ɛmɛn mi ciɛn tämɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ mi bɛc ɛlɔ̱ŋ, ciaŋ mi thilɛ mi jiäk i̱ go̱lä kä raan. Ɛ jɛn puɔ̱ny kuan ilɛ ni ya cam mi ca thal. Kɛ ɣöö ciek dhɔaara tëëkɛ ciaŋ mi cɛ ka̱m raar. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wut kulɛ control. Wut dee kula cɔwdɛ mi la luɔmdɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kuɔth la tëë kä män luɔm ni ciaŋ. Mi ti kɛ ciek mi luɔm. Tha̱a̱ŋ gua̱th la rɔɔda cieŋ kɛ juey, ta puɔ̱nydɛ kɛ juey, ta puɔ̱nydɛ kɛ juey. Juey mɔ cɛ lap ɣöö tëë kɛ juey. La go̱o̱r mi te wi̱i̱du ɛŋu mi di nyoth jɛ nhɔk yɛ kiɛ ci jɛ nhɔk, kiɛ ci jɛ nhɔk. So sometime bɛ lar tëëk juey thil mi ba thal bä ko kɛn mi thil cam kɛ bɛl ba kul naŋ kä ton ba kɔ ɣɔl ba kul bä mi ni nup. Ba kɔ lɛ naŋ that day mɔ kɛn kɔn ca thal bä thaŋ gua̱ni. Ca ro̱ŋ kɛ kɔk dun ɣöö mi ci wä rɛy ro̱o̱l. Mi thil i̱ wat, mi thil i̱ raan thi̱n kiɛ thil i̱ buɔ̱m. Ɛn dɛ thɔɔt mɔ, mɔ cam kɛ mɔ, ɛ jɛn bi yi̱k cam. Mɔ bi ji̱ rɔɔdɛ mat ɔ, bi kɛn ria̱ŋ dhok ti kɔn bikɛ päl. Bi ji̱ du bi ŋi̱i̱c kiɛ bi ji̱ du jɛ ŋi̱i̱c ɛn duŋ tiit mɔ. Mɔ mɛ ci jɛ ŋi̱i̱c, jɛn cua kɔ ti thi̱n cua kɔ ŋi̱i̱c. Mëë la riɛk ɛlɔ̱ŋ, ɛn dhɔr i̱ cakɛ jac. Te ciek dee kɛ gaat da̱a̱r ɔ, ti ri̱c ni kɔ. Gaat ɣöö tekɛ dhɔr wacdiɛn, kä tekɛ dhɔr mandiɛn. Ala ɣöö kɛ thiaŋ gua̱nh diaal mi tekɛ wä kuän, ba kɛ la̱r lär. Bi nɛy ben cam kɛɛl kuän naan in ca thal dhɔr mɛ. Mi cikɛ thuɔ̱k kɛ mi̱eth bikɛ loc dhɔriɛn. In kuɛ te kuän cam kɛnɛ kä te kuän cam kɛnɛ bi wä ŋa̱c nɛy. Kɛ kɛnɛ mëë wä dhɔriɛn in ku la dhɔr wacdiɛn. Mɛ mëë cakɔ Gambɛla pä la bä ni kɛn kä kɔ. Kä wanɛ mɔ thilɛ mi, thilɛ ram mi dee lar yɛn dhɔl mɛ la yɛn bä lɛ la wiak kɛɛl kɛ dhɔl ti thilɛ ram mi dee lar kɛ ɛn ciek mɛ ɛ jɛn tekɛ control. Däman nɛ mɛ ku la gat wac nɛ mɛ. Kuɛk thok dɛ luaŋ ɛ wut bet bet thilɛ yil yil kɛ kel kel la lat kɛ. Biɛtdɛ kɛ biɛtdɛ pek di kɛ ca thal cɛ thuɔ̱k. Ni ɣöö dee nɛy thiec bä dhɔl i̱ yɛn te yɛn di thilɛ jɛ kän nɛy mɛ thiec. Ram mi dan ɛ ku te nɛy ku wel kɛ nɛy. A jɛn ciek mɔ. One day nɛy thiec cɛ wä nɛnɛ. Mi a bi tekɛ kɛ nɛ gam kɔn kɛnɛ gal kuɔc ruɛɛni. Mäni mi cikɛ ben däk piny. Cɛ nɛy thiec nɛnɛ dhɔl ɔ te di. Mi wä yɛn cieŋ tɛmɛ ku yɛn a loc jɔk kä ca yɛ wä thiec ɛ cie manikun. I̱ puɔk nɛnɛ tëëk ciɛk dee yɛn lar di. Dee yɛn lar tëëk ciɛk kɛ thilɛ ciɛk. Ci gal kuɔth jiök dee lar tëëk ciɛk kä ciɛk dee rɛy mänɛ ciɛk te jɛ ɣɔa. Ci gal kuɔth wä dee lar tëëk luɔm. Ri̱i̱t mɔ kä rɔadɛ. I̱ tëëk luɔm ɛ jɛ riet dee cu ɣɔk cie thor naŋ rɛɛk. Riet ɛmɔ cu ciek ɛ lo̱k kɛ lo̱k mi di̱i̱t mi cu pen ni nɛy ɣöö dee nɛy duɔ̱ɔ̱r cam cieŋ. Ëë bi yɛn ɛ ku lar ëë tëëk ɛ luɔm gaarä kä dee nɛy ku lar di. Ko ciek kɛ ciek mi te nɛy kɛɛl kɛ gaat kɛ ti wuni ti cie mi te nɛy. A gɔ̱r nɛy kɛɛl kɛn kä Gambɛl kä gɔ̱r nɛy kɛɛl kɛn kä Tiɛɛr Go̱o̱l mëëdan. Walɛ nɛ mɛ mi ci gua̱a̱th ɛ ben ko̱n nɛnɛ i̱ bikɛ ben ro̱o̱l wanɛ mɛ ciɛ nɛy dee i̱ ciöt kɛ lat i̱ ciöt kɛn päl gaat bup lɔŋ da̱ŋ rɛw tekɛ thi̱n kä dhol i̱ ciɛ Nyabɔc Lɛɛk. Gat bɛl kɛn i̱ Kimbo. Walɛ mi cikɛ ben cikɛ rɔ ben jiäk kɛnɛ puɔk kɛ ɣöö puɔk ciɛ cɔwdɛ. Ŋa̱ckɛ cɔwdɛ ni bup lɔŋ. Mëë cikɛ da̱k kɛn bup lɔŋ ci wut mɛ jɛ ben jiäk cikɛ a cɔw dee nɛy kɔ lar di kä kɛn puɔk kɛn ɛ kuɛn. So that one cuɛ riɛk mi di̱i̱t cuɛ nuŋ jɛn. Kä käth in dɔ̱ŋ ɛn bo̱o̱th in kɛ trip. Jäl tëë kɔn dee jäl kɛ nɛy. A kua lar kɛ ja̱lä. A ko bi kol wä lɔcdan. Tha̱a̱ŋ kiɛn jäl ni kɛɛl kɔn gal kɔn rɛɛ kɛ guɛl luaak. Tha̱a̱ŋ kiɛn ja̱l kɛn kɛ ruaadä. Luɔt ɣän ta̱a̱ kɛ jäl ta̱a̱ kɛ ŋa̱rɛ. Ta̱a̱ kɛ luɔc ni da̱ŋ wäl kɛl. Kam Gaa-jaak mɔ wä ni payroll Gaa-jiök. Cä rɔ luɔc ni kɛ wäl kɛl. Ala wä rol Gaa-jaak mɔ cä jäl ɛlɔ̱ŋ ja̱l mi di̱i̱t. Kɛ ja̱l in nhiam kɛ 1969. A jiɛn a kä Tiɛɛr Gol bänɛ kä Gambɛlɛ kɛ riath ti kual no̱o̱ŋ nɛy ti. Ɛ gat ti lath keri cua nɛy kulɛ ben yuɔr kä piny kä Gambɛlɛ. Bakɛ duel gɔ̱rä kulɛ ben tuɔk ba nɛy kulɛ naŋ kä Itɛŋ kɔrä. Ja̱l rɛwdɛ ɛ 1971. Jianɛ kä Itɛŋ wädä kä Tiɛɛr Gol kä Pibor. Tëë dämaar mi ca yiɛn. Kä ciaŋdɛ bɛc kɛ rol bunyni mi ca ji̱ yiɛn thi̱n. Thilɛ kuän mi la provide kumɛ. Puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu kiɛ kä watku kɛn ba i̱ go̱o̱r kuändɔ. Meanwhile thilɛ kɔ ram mi dee ram mi moc kuän kä cäŋ te raan thi̱n. Cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ bɛ lat. Jiäk kɛ kɛɛl kɛn ciekdɛ mi luɔmdɛ. So ca jak kɛ bä yaŋ bä kuak dee wec. Ɛn cua lu jɔk cua wä dee wec. Cua yaŋ cua wä kɔk. Yaŋ mɔ cua kɔk yio̱w ri jɛn da̱ŋ dhiec ti to̱ piɛɛr kärɔ jɛn ɛ ci yio̱w buny ci ku ben nhial wanɛ mɔ. Ca yio̱w Thudan ku cam piny kɛ cɔw tekɛ ko̱r nɛy diaal wi̱cdiɛn riɛt rol bunyni. Tëë kɔn tëë jiäkɛ rol bunyni kɛn ci tekɛ value tɔ dhɛn tëë kɔn tëë jiäkɛ kä Thudan. Kɛ kui̱ Thudan ca kui̱ ko̱r kä thɛn nɛy ti lɛl wä rɛc. Jɛn dhieec rɔ kɛn cua kɔk yaŋ mɔ nac mi liac. Cua jɛn dhieec tɔ cua kɛ lo̱c jɔk. Mëë cakɛ lo̱c jɔk cakɛ no̱o̱ŋ. Cua kɛ bɛ no̱o̱ŋ dämaar kä thiec jɛn kä Gambɛlɛ. Wanɛ mɔ ci jäl karɛ wädä kɛ luny ni jɔk. Ben mëë dan ɛ jiɛn kɛ nɛy kɛ 1969 ɛ one round. Ɛ trip kɛl kä ruaadɛ. Trip ɛmɛ mɛ cä ben jal thi̱n cä wä kä rɛw cä wä. Jianɛ kä Itɛŋ kiɛ kä Gambɛlɛ cua wä ni kä Tiɛɛr Gol. Then cua rɔ wä nyɔk mi luɔ̱ny jɔk. Cua luny jɔk nuŋ yio̱w. Ci jäl rɛw. Kɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn cua rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi waa. Cu nɛy wä kɛɛl kɛ pay wä rɛw. Kɔn kɛ gaat tëë ku la gaat tëë di̱t tëë kɔn. Ɛŋu rɔw tëë kɛ dhiec ɛlɔ̱ŋ cɛ ko̱o̱t kui̱ Gaa-jaak wanɛ mɛ kä rol an rol Gaa-jiök ŋot ɛ rieth. Cuakɛ jiɛn ɛ wut yal i̱ cuɔl kɛ̈t kɛnɛ rɛɛt gɔ̱a̱c kɛɛl. Ɣän kɔn gat kɔc ruaak kɛ gua̱a̱th luaak kɛ kac lɛc lɛw. Cu nɛy wä mën mëë nɛy cuɔp kɛ Burbi kɛ kä jiäk mëër. Cu nɛy dhɔl. Ciɛ nyan jiök nɛy kɛ jiäk ala ɣöö ca cikɛ ɣöm thar dhul ɔŋ gua̱ndan. La kola kɛn mɛn dep thi̱n kɛ jiɔm tëë rɛy ti ŋuan. A nɛy wi̱c jiök yɛn cia bi lɛ wä kɛ gaat nyiman kɔ. Ɣän banɛ ku te kɛɛl cia bi lɛ wä dee wec kä jiäk mëër. Nɛy wä pek pudiɛn mɛ ni mëë ki yiër wä mi wä piny mɛ mëë ya nɛy jiäk riey kɛn. Wa nɛy naŋ wa nɛy wä yuɔr piny dee wec kä buk tɛŋ. Cu nɛy wä jäl kɛ ciök kɔ wä dee kɛ Pibor. And then cuakɛ rɔ nyɔk wä nɛy rɔ ri̱t kɛ tɔt. Kɔnɛ wut yal ruɔth ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gat luaak ni kɔaŋ luaak gua̱n nyɛ bo̱o̱r kɔŋ. Cu nɛy rɔ nyɔk bi ri̱t nɛy rɔ kɛ tɔt. Kɛ pay bädäk cu nɛy luny kä Itɛŋ. Kɛ kui̱ ba duel gɔrɔ lɛp kɛ jɛn pay bäŋuan mɔ. That was 1972. Jal in dɔ̱diɛn ɛ jɛn 1972 mëë ca kum mëë ca tha̱a̱ny. Mëë ca kum tha̱a̱ny cu refugee diaal cua kɛ jakä wä bikɛ loc jɔk kɛ pay dhiecni. Wä kɛ pay bäkɛl cu kɛ loc kä Nathir Akobo kɛ Malakal. Kɔn dhɔl duël gɔrä ca kɛ jiök yɛn cia bä wä kɛ kɔn te nɛy kɛ knowledge mi tɔt. Ca wee yɛn kɛ ri̱wdun gɔrä kɛ thok bunyni, yɛn ba yɛ ŋi̱eec kɛ thok Liŋli̱thni bia kulɛ wä a cia te mi tɔt. Mi ŋäc yɛn ɛ kɔn cua kɔ ba̱ny kuany yuat, kuany yuat pastor, kuany cua jakä teacher mi ŋi̱i̱c nɛy. Kä i̱ tɛk cuɛ nɛy lɔ̱ŋ ŋi̱eec kɛ ɛn pay dhieecni tɔ̱tɔ̱. Cakɔ thuɔ̱k, cakɔ bä raar kä thok Liŋli̱thni, kä thok bunyni. Mäni mëë ci pay bä ŋuan cäŋ a wäl dhieec cɛ ben. Cu babur yɔl i̱ wër Jubä cu ben cu nɛy bä naŋ kɔn dholi refugee diaal tëë kɔn te dholi Lɔɔk thi̱n, dholi Gaa-jaak, dholi Gaa-jiök kɛ dholi Kuecieŋ ti tɔt. Tekɛ thi̱n. Cua nɛy naŋ, cua nɛy naŋ kä Malakal. Cua nɛy wä lath mi yual thor jalap. Mäni mëë ca nɛy nyɔk no̱o̱ŋ kä Midiriya. Cu nɛy ben cɛŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th. Te col juac tëë kä leadership jɛn ila commissioner. Mäni mëë cɛ gua̱a̱th cɛ rialikä cuɛ nɛy jakä wä ba nɛy naŋ kä Adɔ̱ŋ. Riɛk Gua̱ndɔɔŋ. Ca Riɛk Gua̱ndɔɔŋ ca employ la teacher kä kɔ. Cuɛ nɛy naŋ wä dɛ kä Adɔ̱ŋ thilɛ duel gɔr mi ca wä la̱t. But cua no̱o̱ŋ nɛy mi̱th ŋuan. Ca ini kɛnɛ nuɔ̱m ni diaal. Kɛ bärmilikiɛn kɛ män ti ca rialikä ti that kɛ kɔ kä män ti ca employ kä education. Ɛ jɛ nɛy ti thi̱n. Kɛ nhiam kä ni jiɛn cua exam cua ŋun. Mi ɣan kɛ kɔ kɔn dhol duel gɔr tëë kɔn ni dhol refugee. Kɛ ɣöö ba knowledge tëë kɔ ba kulɛ jek kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ tha̱a̱ŋ a thilɛ kɛ ca̱a̱t ni. Ci mëë te nɛy ɣän yan kä grade 2. Ca kulɛ promote kɛ dee kulɛ kä grade 3 kɛ jɛn 73. Kä ci nɛy lɔ duɔth ŋi̱i̱cä kɛ gat nyua̱a̱t. Then mëë ca nɛy ɣɔn, cua nɛy ɣɔn kɛ general test. Te dholi senior tekɛ thi̱n, te dholi primary tekɛ thi̱n, te dholi junior tekɛ thi̱n. Kɛ ba i̱ thɛm kɛ mɛn pek wi̱du. Tɔ mi a nɛy thɛm cu nɛy te path, cu kɛ path. Kɔn dholi primary cakɛ rɔ cuɔt thi̱n. Ba dee gɔlɔt wä nɛy kɛ wrong way. Thɛm mi dee kɔ naŋ thi̱n kɛ thɛm mi ji̱ junior kɛnɛ high school te nath yi ciök ni thi̱n. Te nath dee paam ni tekɛ thi̱n. Te jɔk ŋuɔ̱t ni tekɛ thi̱n. General jɔk ŋuɔ̱t. Kan gua̱th tɔ̱ cua nɛy thi̱n, te Thac Dɛɛŋ thi̱n. Kɛ Wäl Col. Puɔl Wäl Col. Cua nɛy ɣɔn. Mëë a nɛy ɣɔn. Cuɛ nɛy däk. Ɣän cua bän ŋuɔk na, ala ɣöö ta̱a̱ kɛ 39 mark. Kä ŋuɔk na pek mark ŋuɔk jɛ kä 40. So cua ɣän a diɛl kä gat tin ci pel. Kä ɣän gat lath den kä gat tin ci path. Cua ten därɔ. Mɔ mëë ca nɛy naŋ a dɔŋ kɛ kɔrɛ mëë ca duel gɔr a gäk. Cua nɛy naŋ ci nɛy wän rola ni kä Pibor. Wä dɛ kä Pibor kɛ pay dhieec cu nar nyɔk luny jɔk. Cu nɛy ben duel gɔrä. I mean kä ŋa̱t kä Minister of Education. Ku bi nɛy kulɛ ben jɛ kä raar. Cuɛ dhɔl tëë kɔn tëë ci path. Cuɛ kɛ leth. Kɛ leth ɛn kɛ bakɛ jɛ kä Jubɛ, kä Jubɛ Buluk. Mɛn wal in guam Makal thilɛ duel gɔr thok Liŋli̱thni. Ba lɛp ni Abuɔ̱ŋ, no, ya Abuɔ̱ŋ kɛ thok Liŋli̱thni kɛ primary. Mi wa tok kä grade 4, kiɛ 3, wä kä 6. Cua dhɔl tiani tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ dee gɔ̱a̱r kɛ thok Jalamni. Kiɛ tëë kuec kɛ English ɛ tɔɔl cua kɛ nööŋ kä dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kä dɔ̱ŋ cua ni da̱a̱k rɛw. Gua̱th mɔ tëë kɛ wut mi thun cɔal Albino. Albino jɛn amɛ, ɛ jɛn officer mi dhɔl tɛtɛ jɛn amɛ kä education. So mëë cɛ mak ni cɛ kä lɛp. Cakɔ ben gua̱a̱ nyin kä bakɔ ben thiec kɛ ɣöö ba ram moc kɛ warɛgak gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Wakä Abuɔ̱ŋ cua lith i̱ dan i̱ nyuur kɛ na yua lɛp. A ciöt ɛ lar cua ciöt ɛ guic, cuɛ ciöt ɛ guic. Cuɛ jek te nɛn kɛ 39 cɛ dak ni kɛl. Ɛ jiök gɔaa cɛ wee ci rɔ ku thoŋ luɔ̱ŋ bä. Cuɛ kɛl ɛnan cuɛ nyɔk ɛmɔ kuëë jɛ ɣɛɛt cu nyin ka puɔt ilɛ ɣöö cä pa̱a̱th wa kä Jubɛ wuluk. Cɛ jiök ji̱n bi wä kä Jubɛ lɔcdä tɛɛth a. Ɛ kɛ ni mi di̱i̱t cɛ jek kɛ gua̱l wä wi̱i̱ri kä mi di̱i̱t mi ci thia̱k. So jäl nɛni jɛ kɛ jal Kuɔth päl na rɔ nɛnɛ ɣän ni cɛ duel gɔr cɛ jek kɛ kala dhi ba ciöt liŋ cɛ ca gɔr. Mɛ ku thaal ŋoth thin kɛ kɔn dholi diaal däŋ. Mɛ ci riec ben wanɛ lath ni wä kä Jubɛ. Wanɛ wä lath grade 7 kä class 7, class 8 inɔ kɛ nɛy ri tekä 9. Wä ku nɛy rɔ lany. Wath wä cuɛ nɛy wä däk kɛ däk mi di̱i̱t kɛ juath. Mäni mëë ko̱n nɛy dee cä wä kɛɛl kɛ kɛ. Cikɛ my colleague ni kä cikɛ ri̱c ni kä. Kɛ nath wäl cor i̱ nath Thac Dɛɛŋ ni nath Malual Thuaani. Yi cio̱kni. So ŋa̱ckɛ mëë lät kɛ nɛy dee ci pa̱a̱th directly tëë kulɛ ben kä Jubɛ. Buluk. Ɣän ram mëë kua lɔ yuat thi̱n kulɛ lɔ yuat tak kua kulɛ lɔ lath thi̱n ni bi rɔ wä luäŋ. Kɛ ɣöö cä pa̱a̱th cä rɛ mi cä pa̱a̱th cä ti gɔw cä ɣɛ jek. Kä ɣän mëë pa̱a̱th kɛ cien pa̱a̱th kɛ kualä ni kɛ. But ɛ random choice kɛ ɣöö lat jɛ kɛ choosing. Ci Kuoth ɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak thiak cu tɔrɔ cuakɛ wä jek. Piëë ɣöö ta̱a̱ kɛ knowledge mi lany ri̱c ni kɛ tëë kɔn. Ɣän mëë cä wä däk kä Jubɛ kɛ pay 9. Cuɛ moc kɛ juey. Lɔcdɛ guiy ni wä bä luny kä ri̱c ni kä tëë kɔn tëë cä ba̱ny piny kä Abuɔ̱ŋ. La nɛn kɛ ruac kɛ wäär. Mäni mëë ca jek wä ba loc wi̱c cua nyɔk luc jɔk. Ci juey cuɛ bä te gua̱a̱th. Cua bä loc grade 5 kä fifth grade. Cua la̱t. Then mëë a duel gɔr gäk kä ci nɛy wä ciëëni luc naath jɔk cuɛ lɔcdɛ nyɔk ɛ wit kä ɣöö ni bä loc ni jɔk cua loc ni kä Jubɛ Buluk nyɔk. Kɛ ciöt thɛɛr ram mi ciɛ kum mi ciɛ gäk. Kɛ ruɔ̱n mi cua wä bɛl cua lɛth kɛ 1974. Mëë ca lɛp ci ɣɔw wä tekɛ nuɛɛn mi di̱i̱t kä Jubɛ kä dholi duel gɔrä nuɔri. Kac kɛ raar lo kɛ Jubɛ kɛn. Bi nɛy wä ka̱n duel gɔrä lɛ mäni mëë ca bä lɛp duel gɔrä. A gat juac kä wä bɛl. So wanɛ mɔ kɛ 95 kɛ 8, I mean, 75. Cua lɔ ben kɔɔr. Cua rɔr moc kɛ gɛ̈r warɛgɛ ala ɣöö bä ben kä wä bɛl. Cua ben kä wä bɛl, cua gat du ben jek thi̱n nɛy. Cu nɛy wä gɔ̱a̱r kä wä bɛl. Wanɛ mɛ cua tok kä grade 7 again. Kɛ ɣöö 7 ni kä da̱ŋ rɛw tëë kɔn ni yɔ gɔ̱r. Kathara thilɛ mi jɛ jek thi̱n. Duundɛ wil yɛ kɛ rom. Cua ku ben tok kɛ gɔaa kä wä bɛl. Then cua promote cua wä kä 8. My promotion ni ca promote cu duel gɔrä da cuɛ tekɛ problem. Ca nɛy tëë kɔn tëë ci ko̱r tɛr dee wi̱c kä Akobo. Kɛ Akobo incident. Ca kɛ no̱o̱ŋ ca kɛ bi yiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ bi yiɛn kä Malakal. So ca kɛ ji̱ kɛ wä nɛy tɔ̱ ba kɛ näk kɛ kui̱ kɛ wä cikɛ dueer. Ɣän cua nɛy da̱ŋ bäŋuan cua kɛ näk thi̱n. Mëë ca nɛy bäŋuan tɔ̱ ca kɛ näk thi̱n cu thok ben wä kɔn dhol wä bel wä nɛnɛ. I̱ ca gat tëë ca käp kä Akobo ca kɛ näk. So cua rɔ thiath kɔn kärɔ. Ɛ wä kɔn ba kɔn näk jɛ lam ni kɔn banɛ jiɛn ba duel gɔrɔ päl. Nɛy tekɛ ŋak nɔm ni kɛ naar ti ŋuan. Mäni mëë cak rɔ da̱a̱k kärɛw. Cu group ëë ci tiɛm ɛ puc. Cuɛ jiɛɛn cuɛ ben ni kɛ rɛy lɔɔkä. Ben ni kɛ Akobo Biɛl Kɛc mäni cuɔp Akobo Tiɛr Go̱o̱r. So cuk ben la ɣöö cuk a refugee. Mëë cikɛ ben, then cua report den cua thop kä Gambɛla. Ɣöö tëëkɛ naath ti ci käc raar kä Sudan. Ɛ wä ki̱t ɛmɔ luɔt wä Mangis Mariam. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kä bɛ kumɛ kɛ socialist. Is ready kɛ bɛ gaat diaal ti la refugee bɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Then cɛ kuany Lat Jɔr cɛ kɛ jak wä bakɛ nyuɔr kä Bilpa. Kä itä. Cuɛ gat cua kɛ lor ni kä Tiɛɛr Gol kɛ helicopter cua kɛ nuŋ a nuŋ Gambɛl ba thaŋ in mi naŋ kä Addis Ababa. Kɛ gat tëë kɔn ni a naŋ kä Addis Ababa mëë cikɛ cop kut Makcol. Kä ca Makcol ca lony kä ca loc lätdɛ. Mak thilɛ naath ti cɔal inɛɛkɛ kä Gambɛl, kä Gambɛl ca kam raar. Dee ra wec mi la̱t kɛ ŋuak thi̱n. Kä Gambɛl thilɛ naath ti cɔal ji̱kɛ ti ci rɔ lɛy kɛ ɣöö kɛn dholi diaal tëë kɔn. Tëë la dholi Gambɛl kɛnɛ dholi Sudan kɛn diaal cikɛ rɔ mat kɛ ji̱ Sudan. Cu Gatcol cuɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba dhol tɔ̱rɔ ba kɛ luäk. Cua kɛ ŋa̱t kɔn diaal tëë cuɔ kä Addis ba kɛ ɣöö luäk refugee ŋot ɛ kɛn cuɔp. Cuɛ jakä ba kɛ ɣöö ŋi̱eec kä lätni ti ba kɛ ŋi̱eec thi̱n, cua kɛ ŋi̱eec cua naŋ kä training ni. Nath Kel Nyuany ni Gatkuɔc Ruɛn Dɔbɔl Pɛn ni nath Riek Nhial ni kɛ ŋa̱t kɔn diaal ti ŋuan cua kɛ ŋi̱eec. Ma Lual Kulaŋ ni Guɛl Luaŋ ni. Cua kɛ ŋi̱i̱c mëë cikɛ thuɔ̱k ŋi̱i̱c cua kɛ nööm piny. Ɛ jɛn tuk Gambɛl kɛ rɔ kɛ bi Gambɛl tekɛ official. Cuɔl miny kui̱ni ya lëpni. Cu Gambɛl cu tekɛ official ti cua tha̱a̱ŋ in naŋ jɛ kɔk cua tha̱a̱ŋ in naŋ Tiɛɛr Gol. Cu tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ duɔth kä Gambɛl. Kim Buɔmni. Ɛ jɛn ben Kim Buɔmni rɛy jɛn ɛmɔ. Bi Gambɛl kulɛ tekɛ naath ti cua lɛ inɛ kɔn kä Nuäär. That was 1970, 76. So cuɛ cua benefit ɛn ɛmɔ kä Mak, cu Mak kɛ tekɛ naath ti ci wä duel gɔ̱rä. And then kɛ naath ti ci wä lät ti lät la officially. A jɛ ɛn jɛ nɔ. And then kɛ jɛ 96 mɔ mëë ca duel gɔ̱rä mëë ca lɔ gä kɔn nɛy tëë ci duɔth jɔk kɛ ka̱a̱cni tëë la ka̱a̱ckɛ. Cuakɛ lɔ ben ala group mi di̱i̱t mi ti dhol Gaa-jaak ti ŋuan Dɛny Cori. Kɛ Nyaŋ, kɛ Nyɔŋ Kiɛɛr tekɛ thi̱n, te Go̱o̱ny Riaŋni. Thuc Neni tekɛ thi̱n. Te Wulɔk, ŋa̱t ni Wulɔk Buny Mac i̱ ɣɔl Wulɔk ŋa te thi̱n. Dhol kɔ, dhol ŋuan lɔŋ, dhol Gaa-jaak kɔn te nɛy rɛy Bo̱o̱r Biɛli. Then wanɛ mɔ te nɛy rɛydiɛn. Kɔn dhol Gaa-jiök te kɔn ɛ bäkɛ kɛ kui̱ nɛy ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ kɔn ɛ Gabriel Kɔatööt, yɛ kɔn ɛ Gabriel Kɔatööt. Kɛ mi Yɔŋ, dämɛ thu Yɔŋ Kiɛɛr. Mi ani dhol Lɔɔk kiɛ dhol Tɛt Mari. So kɛ dhol Lɔɔk kä ti kɛl. Cu nɛy mi a dul gɔ̱r a gäk cu nɛy riet piny nɛy ben ni kä Itäŋ. Jiäk nɛy Itäŋ dan. Jɛn ɛ ca kä settle thi̱n kɛn gat Anyanya 1, Anyanya 2. Lakin nyieny kä cikɛ rɔ da̱a̱k. Te nɛy ti kɔr kuany Lat Jɔɔr, te nɛy ti kɔr wut a cɔl Kulaŋ bi thuɔɔk. Wec ti wär wä tɛt inɛ. Kɔn that division mɛ te kɔn gaat nath. Something mi te rɛy rem ni kɔn. Everywhere you go, mi ca leadership ca kuany. Kiɛ cɛ tekɛ gua̱a̱th mi kuany kɛ naath thi̱n. Bi nɛmɛ bi ben nhial, la ben nhial ciɛ kɛ jaal. Cu gat cu tekɛ tɛr mi di̱i̱t la ɣöö kɔn mëë cum nɛy. Cua kɔ lor ni tha̱a̱ŋ nöör. Ca liŋ i̱ wanɛ ni tëëkɛ dhol duël gɔ̱r ti a beni. Cu kɔŋ col Kulaŋ yuɔn nɛy lor ni tha̱a̱ŋ nöör jɛn ɛ ŋa̱t ɛ. Ca wi̱c Nyabici. Ca wi̱c Nyabici mi gaŋ ni na, so nɛy wä lor kɛnɛ dic dic. Kɔn nyuur nɛy thaar jaath, thaar jaath gɔal wuth gɔany mɛ thaar luaak thok luaak Kuɔth. Kä cukɛ cop ca nɛy jiök, get up, stand up, let's go. Kä wä nani ɛ wanɛ. Kɔn lo̱k ɣöö nyuur nɛy kä gat ti̱ti̱ kɔn nɛy ti kä nɛy kuany Lat Jɔɔr. Wa yɛn cuarɛ nyuur kun nɛn kuany Lat Jɔɔr kumɛ jɛn te kä bɛth mi. Cua nɛy naŋ kɛn. Mäni mëë ci nɛy rɛw wä gɔny kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ pay. Nɛy wä kɛ yɔ̱ŋkiɛn, nɛy yɔ̱ŋkiɛn, nɛy wä Jiök kɔn i̱ go̱o̱r ni ɣöö bakɔ wä. Mɛn wal duɔ̱ɔ̱p ëë la duɔ̱ɔ̱p Gambɛl, duɔ̱ɔ̱p Gambɛl ca gäk. Thilɛ refugee ti wee. Yɔ̱ŋ ni moc kɛ warɛga through Kɔaŋ Cɔl Kulaŋ permission. Then cu nɛy wä Gambɛl. Wä da̱a̱ Gambɛl kɛ warɛgadan ca kam nɛy. Then cua mi cua li put por wä cua wä tuɔk kɛ ba lɛp. Cua nɛy wä lɛp, nɛy wä moc kɛ cua li bɛɛl. Ti la tekɛ story ŋuanan. Gat ëë dan ëë kual cɔl i̱ governor kä Gambɛl. Cu nɛ nyuur kä jiök kɔ kɔn bia tekɛ luäk mi bia jiäk i̱ ba yɛ nöŋ luäk. Kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ duel gɔ̱r wi̱n ëë liep ni kɛn gua̱a̱th bäär ɛmɔ cu män i̱ pay bä däk. Mëë ci pay bä däk mëë cɛ cop thilɛ mi bëë cɛ gat jiök ga̱a̱r kä nyaŋ a wur kɔn ban loc. Ban loc duel gɔ̱r kɔn ban loc kä wä bɛl wa. Ci na dee loc jɔk bikɛ ben cä yee kään bä wä. Cua jiɛn cua ben i̱ täŋ mëë cop i̱ täŋ. Cua bi̱i̱ni kä ben kual. This is one of the problem again. Mëë ca bi̱i̱ni kä kual. Cua pak kɔn ɛ la maak mi den ɛ wä kɛɛl. La maak mi nyi dɛɛt tëëk riey mi tek jɛ. So cua bi̱i̱ni kä kual kɛ wä den ɛ jiɛn i̱ yɔ. Mäni mëë ci gua̱a̱th mëë cɛ ben thilɛ mi dee cak jal kɛ ko cɛ ba̱ny ni tik mi dee lɛt. Cɛ lo̱o̱t cɛ kɛ naŋ cɛ lo̱o̱th thɛɛ cɛ naŋ. Lo̱o̱th thɛɛ yieth kɛ rɛy lo̱o̱th thɛɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cuɛ ba̱ny piny kɛn kuak ti kul cak kɛ nɛ yo̱ nyin kɛ war yo̱ kɛ naŋ. Ɣöö lath ni ɣöö war ni rɛy ka̱n ni thɔŋ. So cua lɔ tey cua lɔ lep ko wa tëëkɛ bieyni ti ba nööŋ. Bieyni refugee ti ba ma käp bieyni tɔ̱ mëë cikɛ cop. Cu nɛy wä käp cua luɔt kɛl bi bo̱r. Cua käp kɛ thurual. Kalas. Kɛ lo̱ mëë cakɛ jek kɛ wä kalas ɣän bä jiɛn. Cu nɛy ri nyɔk kɛ jek ri mi dɔ̱diɛn dhol ɣän pal ga̱a̱c. Kɛ tɔt kɛ jɛn pay bä däk mɔ. Cu nɛy ri mɔ cu nɛy nööŋ nɛy ben nɛy ben nɛy ben nɛy ben. Cu nɛy ben ni kä Thiac Jak kɛ nɛy ben kɛ duɔ̱ɔ̱p cɔal i̱ ŋa̱t mi la cɔal i̱ Dhuri. Jɛn mɔ nɛy ben ni kɛ duɔ̱ɔ̱p Dhuri. That was 1976. Nɛy ben ni kɛ Thiac Jak ku nɛy ben ni kɛ wec Gaaguaŋ na nɛy ben ni kɛ Burbi nɛy ben ni kɛ Jiɛŋ Mi̱i̱r. Nɛy wä däk piny Jiɛŋ Mi̱i̱r cu pal cuɛ riec cuɛ naŋ pɛ Bor cua wä cua ben wa duel gɔ̱rdä. Kä wä ben. Jiɛɛn kɛ Jiɛŋ Mi̱i̱r cua wä niɛn kä dee wec kä wec la yɔl ŋän min dɔ̱ŋ. Kä kɛt bɛɛk kɛ cua wä tɔ̱ kɛ mi la yɔl i̱ dorini curfew. Cua niɛn mi wä baak. Cua rɛt piny cua wä cäŋ dhɔl pal guɔk. Ko jɛ ram mi dan i̱ kual ŋäc gua̱a̱th mi cä wä thi̱n. Cua wä te gua̱a̱th mɔ mɔ mi cä lɛ jiɛɛn i̱ wä rɛɛk. Cua kɛ wä rom kɔn gat yɔl ka̱a̱y. Ka̱a̱y mɔ cua wä naŋ dhɔl kɔn ikä. Ba mi cam kulɛ wä jɛ thi̱n. Cua liep liep ba buur mi ci wä ni ka Akobo. Mäni mëë ci babur ci ben kɛ cuɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci babur ben cua wä rɛydɛ without any food kɛ anything. Mɔ mëë cä cuɔp kä ɣöö jɛn ɛ Pälony. Kɛn jäny ɛlɔ̱ŋ ni ni̱n kɛl kɛ tha̱a̱ŋdɛ. Mɔ mëë cä kɛ cuɔp kä wä bɛl. Mëë cä cuɔp kä wä bɛl, duel gɔ̱r jɛ kɛ ca lɛp cuɔp kɛ pay wäl. Ca duel gɔ̱r lɛp a lo̱ ca na moc kɛ lɔ̱ŋ. Ji̱ na tekɛ lɔ̱ŋ ba nɛy tëë kɔn ëë kän wä lɔ̱ŋ. Tekɛ rɛy duel gɔ̱r cua rɔ mat kɛ. Ni wa duel gɔ̱r lɛp. Cua jak bä duel gɔ̱r lɛ tuɔk cäŋ ni mëë cä duɔth jɔk. Ba rɔ cuɔm cua kuën lɔ̱ŋ mɔ mëë ca duel gɔ̱r ca gäk. Cua ben kä number di, number 3, no, number 2. Cua number 2 cua kän. Kɛ hard working. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ kui̱c mɔ mëë ca ruɔ̱n in dɔ̱diɛn in la ruɔ̱n in nhiam dɔ̱diɛn in la ruɔ̱n in cual 77 mɔ. Cua wä kä ni wä class bäŋuan kä wä bɛl. Kɛ 78 to 79 wun ni nyuur. Ni nyuur wä dak kä ŋa̱t kä mi la cɔl ŋa̱t ni wä kä high school. Cua kɔ high school. Cua wä kä Rumbek kɔnɛ Dɛm Puɔ̱ny Mar. Kɛn kɔn the only two people ti kɔn ni ci wä. Jäl ni wanɔ bä kɛ kɛn ko ɛn riɛk duël gɔrä riɛk mi tini wi̱i̱ wɔm. Ti gua̱l a wëë thi̱n. Kä riɛk duël gɔrä riɛk ŋu riɛk kä mi cam mi kɛn mi bi la puɔ̱nydu. Transportation bi kɔt kɛ ji̱. Kɛn mi nan di cam. Tɔ̱tɔ̱ kɛ riɛk duël gɔrä. Kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cädu. Mëë ci nɛy wä Jubɛ ni cieŋ dhɔr cuɔl juaac. Kɔrɛ ci gua̱a̱th ben cua nɛy moc kɛ warɛga. Nɛy kɔt kɛ Jubɛ kɛ dholi Rumbek kɛɛl nɛy wä kɛ Rumbek. Dhol te a nhɔk duël gɔrä kɛn cukɛ wä Rumbek nɛy wä Rumbek. Cu nɛy ruɔn mɛ nɛy wä tim thi̱n. Kɛ ta̱a̱du rɛy duël gɔrä cɛ ciɛ kɛ ta̱a̱du lɔrä baaŋ. Te kuan tekɛ thi̱n cieŋni mëë jɛn kuan kɛ la cam ni cä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ cɛ ciɛ thilɛ gɔw gɔw ciaŋ. Problem is here. Problem tëëkɛ duŋ bieyni. Bieyni tin kɔn kul cieŋ ji̱ raan. So cua cieŋ kä Rumbek mäni mëë ci nɛy gaak dhol nyam nyamni. Ca duel gɔrä gäk. An ca dee tok dee ben ci gat guɔk bi kɔak ji̱ ram mi la ŋa̱t ila executive kiɛ jɛn commissioner ɛ käp rɛk. Ci kɔak kɛ ben cɛ jiök ji̱n ci bi wä. Cɛ thiec dhɔrun ni ben thiec cɛ dhɔr ni wä Pibor cɛ jiök mi wä Pibor ba duel kɔ lɔ lɛp. You gonna miss it. Kä dee miss la thuɔk. Cɛ wä ji̱n ci bi wä. Ɣän bä ruac kɛ bä ruac kɔnɛ Cɔ Naŋ Col, Cɔ Naŋ Col Juaac. Ni John Kilin, John Kuey Lam. Dɔŋ derɛ gɔaa kɛ ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱th kɛn di cieŋ thi̱n. Duel gɔrä ba nyɔk mi lɛp bi very soon. Kä nɛn puɔ̱ny nɛn ŋa̱t dee. Puɔ̱ny nɛn kɔak jɛ mi kula muk thul kä Rumbek kɛɛliw. Kɛ nɛ jɔɔk ŋuany. Kɛ kuac liɛth. Kɛ dɛŋ wɔl. Okay. Cikɛ ruac kɛnɛ kuec, ci kuec wa bee cieŋ. A moc kɛ baranda mi di̱i̱t mi thi̱n ca wä tɛmɛ mi la riɛk ni wä min bi tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. This is where bä loc duel gɔrä ko ɛn duel gɔrä. Tëëkɛ kuak ti ŋuan ti ca nuŋ nɛy ni kä Khartoum ko the new time wä ba lɛp. Laŋ rɛm ri bo̱o̱r ya nuŋ a tekɛ piny. Kɛn ko̱r ɛ ca tɛr. Ci ja̱a̱ŋ i̱ rɔ lɔc yɛl wä dieth kɛ laŋ rɛm ni rɛy wa kuak kɛ kɛn. Corruption ɛ kulɛ tekɛ kɔn ɛ. Ciɛ mi pay ben tuɔɔk kɛ SPLA tëë thi̱n ni ka anyanya wan. Or anything mi cɛ tuɔɔk ba däk kɛ kɛn kɔn cu nɛy däk ni puɔ̱ny duel gɔrä da. Kuak tëë ku la kuak kɛ cua kɛ däk. Ca jiök ji̱n bi rɔl go̱o̱r laŋ rɛp cä wä kɛc then cua loc duel gɔ̱r cua rɔ nuŋ laŋ rɛp. Laŋ rɛp bo̱r cua wä kap cua ben tɔɔc kɛ jɛ. Ma ya duel gɔ̱r nyɔk lep a loc dan rɛc gaar cu nɛy ku loc jɔk cu nɛy wä tɔɔc piny kɛ cuali. Ku wä ca däk kɛ liw. You see? Kɛn kɔn tin kɔn in muɔc kɛ wecdan kɛ riɛk wecdan mɛ, cɛ bi riaŋ. Ko di lɔac kɛn kui̱ la̱t kɛn da̱ŋ ŋɔaani. Jakä kɔn kä jakä ɣöö canɛ duth cueerä canɛ duth wuɔ̱nä. Wi̱i̱ rɛy la̱t kɛ go̱o̱n mi naan di wä jiäk ala ji̱n. Bi wä jiäk ala ji̱n bä kä ŋot cɛ ji̱ buɔth certify ni ti jiäk. Bi ɛn dhɔr mɛ kɛɛliw cɔal i̱ dhɔrun i̱ bɛ yo̱ dak. Ca i̱ la thi̱n la kuäärä. You see, this is how things are working. Kä Junub. Cɛ gɔaa ni nɔ ni cɛ rɛ mi ci kɔn wä lɔŋ kɛ jɛ ruac, yɔ gua̱a̱th tɛ gua̱a̱th bä nyɔk mi luɔc jɛ thi̱n. Kɛ kui̱ny mɔ bi ruacdan banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac ɛmɛ, ruac kɛ kɔn ɛ dhɔr kɛ dhieel kɛ puɔ̱t lɔaac kɛ ruɔ̱t bumä kɛ ciaŋ tɛɛrä. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ mi kän ji̱ moc kɛ ŋɔak ti ciɛn tɔ̱tɔ̱. Ciɛn jal a bäär ɛmɛ mi te rɛydɛ kɛ rik diaal ti jäl na juut thi̱n ciɛ dee luɔ̱ŋ. Kä dɔɔr ɛmɛ jäl yɛ ciɛ jäl kɛ thil iran ti kɛ ciɛ man ni kuc cɛ ni kɛ ciɛ man ni nath. Ciɛ ji̱ rɛɛt te guur thi̱n ciɛ te gua̱a̱r thi̱n te maar thi̱n. Ta̱a̱ gaan maar kɛ nyiee maar. Kän cua go̱o̱r ɣöö I will struggle by myself. Kɛ ɣöö bä mi dan la duun bä kulɛ lat ɣän bä jek. And then duel gɔrä ca mi ca kum. Ama jɔr ɔm nuɔri ci kɛn go̱o̱r bikɛ bi gat kɛn bikɛ gɔ̱a̱r. Kula pur ni rɔɔdu kärɔadu. Bi kul wä struggle min dɔ̱diɛn ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä bi lo̱c jɔk. Ba ji̱ wä yak yak kɛ nuɔri ba ji̱ wä lɛŋ kɛ. Iŋɔth ijäk a kɛ ji̱ mëë ɣäädiɛ. Riet mi cie riet mɔ lo̱k jɛ ciɛn go̱o̱r ɣöö ba lat. Dhɔr a luɔc thi̱n. Lam puɔ̱ny cieŋ kä ɣöö ba na wä guil jɛ ruɔ̱n 1972 mëë ca duel gɔ̱r kul ben kä Abuɔ̱ŋ. Ba duel gɔ̱r kul lɔ rial kä cu nɛy kul wä rɛy cieŋ. That was the holiday ɛ cä lo̱c jɔk. Kɛ ɣöö ciɛn go̱o̱r ba lo̱c jɔk ba wä lɛŋ ri̱cni kä ba wä lɛŋ ɛ nɛy di di̱t di mëë ɣäädiɛ. I̱ cɛ ku lo̱c tëë di̱t täämɛ. Ba duel gɔ̱r lat jɔl ni ɣöö cua rɔɔdä gaŋ jɔɔr cäŋ bä kɛ rut ciɛ mëë cä kɛ rut rɛy diaal. Ka rɔɔdä jakä bia ram mi bia thap lac. Mi ba wä yak kɛ ba wä bo̱r. Mëë luäŋkɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ dhieel. Ciaŋ dot ni gɔaa kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ dot lol ɣöö bi cuɔp lɛɛr. Cäŋ mi dhal naath, cäŋ mi dhali bi guɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ dhieel bi rut. Bi rut. Mi ti kɛ ruɔt ciɛŋä. Luni ŋuak diaal tin kɔn tin bee. Ci bi diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Bikɛ rɔ lat kɔrɔ. Ma mi ci min lät kɛn ɛ cɛ thuɔk bɛ ŋot bi Kuoth bɛ ji̱ lep window. So mi ci Kuoth i̱ cak rɛy dɔaar, rɛy kä mi kua go̱o̱r rɛy dɔaar. Kuoth mi ci ji̱ cak la wä ti kɛ loc da̱a̱r rɛw. Mi cɛ ji̱ cak la yɛr yɛr. Cɛ ji̱ cak la ram mi thil dhɔɔt. Mi lat ŋɔak diaal nhiam. Mi cɛ ji̱ moc kɛ riöp. Mi cɛ ji̱ cak wä bia dhom. Kiɛ kuëël kɛ wä riöp ɛ kuël. Kiɛ bɛ ji̱ cak bia mäth kɔŋ mi math kɔŋ rɛy dɔaar ti thi̱n ɔ lot min go̱o̱ri cɛ bi wä. Kä jɛn ciɛ dör ɔ. Kɛn ti cien tɔ̱rɔ̱ mi tuɔɔk kä raan. Cuarɛ kuɛth ni jɛ jɛn ni tëëk duer thilɛ duer. Dee ku la duer di ko jɛn cɛ rɔɔdɛ cak kärɔadɛ. Cak kɛ Kuoth, Kuoth ëë dan ëë ciɛ cak. Cɛ cak kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nuɔɔk ko tɔ̱tɔ̱ bikɛ päl kä ji̱. Kɔn nɛy ti kuŋak li kui̱ ti kual cɔl ni human being ni. Banɛ kulɛ ben tuɔl li wä bɛl kɔn ni jɛ. Kä cäŋ canɛ luɔc jɔk cɛ dee liŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci Kuoth kɛ cak. Tekɛ dignity kä tekɛ ciaŋ päl pinyä. Lap ka nɛy ti la cieŋ ciɛ dɔaar. Kä tha̱a̱ŋ gua̱thni la ka kuethkɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ ŋäth kɛ ɣöö kɛn ci ŋal ci kɛn yual yual. Ti la duɔ̱ɔ̱r ŋal ɛ kap nhial. Dee riɛk ben bɛ ben buɔ̱ɔ̱r in bɛ ri̱t a lo̱ kap ri nhial buɔ̱ɔ̱r. Nɛy tɔ̱ ba cɔl kɛn kɛ dɔaar nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nɛy ti cop. Mi guic inaath la ɣöö ɣeeri ciaŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ci ko̱r ci lar. Mi ci wuur ci ben te kɛ dut. Ci ko̱r cɛ jek rɔ bi ko̱r bi lar. Ko lar ko̱r ɛ däk wec, ɛ däk ciɛŋä. Mi rɔm ŋɔak piny. Lo ci ko̱r ci jɛ lar. Bi nuɔri ji̱ cɔl ji̱n buɔc. Kui̱ ji̱ ko̱r duali. Kä jɛn muc ci Kuoth ɛ kami. Dɔ̱ ciɛ muc ko̱r. Tëëkɛ dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ kami mi bi lät kä naath ci mɔ a ko̱r. Kɛ ɣöö puɔ̱ny nɛ ko̱r cɛ mi la jal tɛ̈r kɛ mi cia wä ni nɛy diaal kä keer. Nɛy la ko̱r ma te la kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. La ŋuan ni nɛy ti cɔal i̱ juay reet. Kɛn ji̱ tha̱a̱ jiök. Tin guɛc kɛ tin kɔn ci kul tuɔɔk rɛy ko̱ri ba kul ben lɛŋ kɛn. Ko̱r ciɛ duŋ malä. You know, mi ti kɛ dhiel rɛy tëëk ɣä du ji̱n gat mi ciɛ gat ɛmɔ. Bi ruic bi luɔ̱ŋ. Kä bi min go̱o̱ri bi cuɔp. Te ti ci dhiel kä kɔn kä gaat kɔn canɛ no̱o̱ŋ dɔɔri cɛ dhiel. Kä ci ruɔ̱n riɛkni kä kɛ cɛ thil. Thilɛ kä dhɔɔt. Thilɛ kä gua̱n dhɔɔtä. Thilɛ kä dhiel, thilɛ kä ruɔ̱n ŋɔaani, thilɛ kä tɛɛr. Dɔ̱ŋ dee tɛɛr dee kulɛ thi̱n kä mi tɔt. Kɛ ɣöö luɔ̱ŋ kɛn mi luɔ̱ŋ la̱tdu. Dee a gɔaa te di gaat kɔn. Cikɛ tekɛ ta̱a̱diɛn mi cäk ruac kɛ gat kɛ dee duel gɔ̱r dee rɛ lat cɛ kɛ jal bäär mɛ kualɛ lat ni kɛ ni̱n diaal. Go̱o̱ri dan ɛ go̱o̱r nɛ duel gɔ̱rä. Gua̱a̱th mi thilɛ kɔ wat, thilɛ kɔ manda, thilɛ kɔ gua̱nda. Kɔ thilɛ ram mi luäk nɛ. Jäl nɛ kɛ dhol nɛn kɔ kɛn. Nɛy tëë ko la nɛy ti gɔw ti la kind people tëë ci Kuoth kɛ cak. Tëë ku la naath, tëë ku la refugee. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn nɛy lua̱k kɛ naath ɛ kɛn. Mi cia kulɛ ben la group ba kulɛ da̱a̱k ɛ kɛn. Ŋak te dhɔr kɛ gaat da̱a̱n ni wän ta̱a̱ gaarɛ, okay, kä man ram kɛl ɛmɛ. Bi wä tekɛ gaat diɔ̱k kɛ ta̱a̱ yien wa cam. Kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c mi naan wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Te ram ɛmɛ ca kam gaat ɛ ti. Jɛn ta̱a̱ i̱ te nak kä i̱ täŋ. Kä ciaŋ mi cie ciaŋ ɛmɔ ca dee luɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ciaŋ bec bec ɛ ta̱a̱ du nɛy dhɔaar ɛmɔ min cam kɛ kui̱, min cam kɛ thi̱n kui̱. Dɔ̱ŋ ji̱ kɛ jɛ kɛ cäŋ kɛl rɛy juɔkä da̱a̱r ɛ kɛ rɛy juɔkä kɛl. Bia mi cam yɛn kul jɛ kiɛ mëëdan ɛ te nɛy kä i̱ täŋ. Kä run kɔn la̱t ji̱ thilɛ ɣɔw gɔɔy mi gɔaa cu nɛy gɔɔy ben jiäk. Te dee wut la cɔl ma luth gɔɔy diŋ. Mi ŋäc mac rɛy mëë ca nɛy kul no̱ŋ buɔy. Buɔy mi no̱ŋ ni kuany lual thual wut yal thuany ma yian. Cuɛ nɛy kul bä ŋi̱i̱c kɛ mac di. That was 1971, wä kä 72. Cu ciaŋ cuɛ rɔl kɔ lut kɛ 72 bä cua raar cua cu yiɛth. Ɣöö puɔ̱r kɛ ka̱a̱k thi̱n. Rɔl i̱ ba kulɛ thac ni kum ci ŋuak diaal ci ku ben kä ɣöö dee kɛ ben lac ti gɔw. Cua kum cua cu thac. Cu nɛy riɛk dɔ̱diɛn wä nyɔk mi them nɛy piny kä Malakal. Mëë ci ta̱a̱ refugee cɛ thuɔ̱k ci ram mi ku loc gua̱a̱th tëëkädɛ. Cuɛ wä tëë la wä kɔn bä. Cua kɔ thil mi cua lo̱k wat kän lɛp tëë ni tëë kɔn tëë ci bɛ rɛc. Gaat kɔn la gaat man kɔ tëë kua nyany ɛ wal a tok kɔ kɛn kä Pucalä. Cɛ lɔcdiɛn ben nyay cikɛ duɔth ni dee wä cu ben wut kɛl kual wic. Rɛy nɛɛni jɛn da̱ŋ diɔ̱k wut nɛy da̱ŋ rɛw kä kɔn dholi cieŋ gäŋ. Ti ci wä ka nyany ɛ wan ti ci wä dɔɔr kä Pucalä. Mëë wä kumɛ bä rɛc diɛw dee nɛy tëë kɔn dee ci ben succeed kɛ nɛy da̱a̱r rɛw kɔrɔ. Gat run diaal cɛ kua̱r ram mi di̱i̱t and then kɛ dɔ̱ thil mi dhɔaal. Cua bɛ lath la cɛ wi̱c ni. Ka ram mi dɔ̱ŋ kan ŋa̱c. Duɔth bä kɛɛliw cɛ duɔth dee wi̱c. Kän kɛ cop bä kä lɛp tɛɛn bä thil ram mi ca mi ci bä ti kɛ duɔth dee wi̱c. Kän kɛ cak cop kä wä bakɛ lɛ ben lɛp la wä dɔ̱ŋ. Dee kɛ riaŋ ɛ mi̱eth ɛ tɔt dee dan ɛ ca yot ɛ tha̱a̱ŋ nath dee kɛn ɛ bi jek. Kɛ kui̱c ɔ mëëdan ëë cäŋ nɛy thi̱n ɛn wec la cɔal ŋa̱n mëë ci ji̱ gɔaa luaak liɛm mëë cikɛ ben. Kɛ 1970 ji̱n ëë kuak kɛ waŋ kuɛ̈k lɛ nɛn. Kɛ ɣöö wec ji̱dan ëë cäŋ nɛy thi̱n thilɛ ɣɔw raan mi la raan pi bo̱o̱r kɔkɔ. Nɛy ti la ciɛ läŋ kuec kɛ nɛy, nɛy ti la ciɛ nyɛ liɛth kuec kɛ nɛy. Kɛ kɔn ŋa̱a̱ni kɔn dholi pi bo̱o̱r, kɔn dholi pi bo̱o̱r thilɛ kɔ raan mi ŋäc nɛy. Kɛ ɣöö ji̱ pi bo̱o̱r thilɛ kɛ ram mi ci ben. Mëë ci ji̱ gɔaa luaal yɛ mëë cikɛ cop kɛ 1970. Ɛ jiɛn gua̱a̱th ëë cu nɛy kulɛ tekɛ raan mi cɔal raan pi bo̱o̱r kä kɔn dhol pi bo̱o̱r ëë kɔn. So cɔl kɔn dhol ciɛ läŋ dee ku la dhol pi bo̱o̱r ko laŋ ëë tekä mëë tekä pi bo̱o̱r ca ŋäc ɛ laŋ di̱i̱t ɛmɛ mëë tekä kiɛ duay. Kɛ kɔn ŋa̱ckɛ rɔ̱ tɔk ɛ ji̱ pi bo̱o̱r. Ɛ kuɛk ɛ di̱i̱t ëë tekä pi bo̱o̱r ca ŋäc ɛ ciɛ nyɛ liɛth ti̱i̱t tekä kiɛ duay ni. Lot ɔ cärɛ mëë te kɔn kɛ wi̱i̱ da̱a̱r ɔ. Mëë ci ji̱ gɔaa luaak mëë cikɛ ben. Cuanɛ cu mat cieŋ kɛ guɛ̈ɛ̈ luaak kɛɛl ku la ri̱cdä. Kɛ dee buɔl pɛt cu nɛ cua dhol i̱ cieŋ. An tëëkɛ mi tɔt mi cam kɛ bakɔ cam kɛɛl kɛ an tëë mi go̱o̱r kɛ bakɔ go̱o̱r kɛɛl kɛ kɛ. Kä cu puɔ̱nydɛ cu cua tɛŋ tɛŋ ku cakɛ ji̱ dhɔaarä cakɛ kɛ jek. Ti ca nɛy lɛ lec kɛ waŋ mi jiääk kä ca nɛy lɛ thiec kɛ yɛn gaat ŋa̱a̱ kä bä yɛn ni. You know? Cu ciaŋ cuɛ rɔɔdɛ cu lot ɛmɔ mëë wä nɛy rɛc. Mëë cakɛ wä rɛc kɔn gaat diaal ti ɣän kɛ Gatkuɔc Ruaak kɛ Guɛ̈ɛ̈ Luaak kɛ Tɔŋ Yi̱k Rambaaŋ. Tɔŋ Yi̱k Rambaaŋ wa kɔaa. Kɛ gat yɔl i̱ tot. Kɔn nɛy ni cu nɛy ɣɔ̱k group kɛl ti jiɛn ni kä i̱ täŋ ni kɛɛl. Cu nɛy wä rɛy dɔaar mɔ kɛɛl. Then gua̱a̱r lɔ̱ŋ kä da̱a̱ kɔn diaal ti thilɛ kɛ wat amɛ tekɛ wat. Ëë kun nɛy li nyuur puɔ̱nydɛ jɛn Guɛ̈ɛ̈ Luaak ëë kun nɛy li nyuur puɔ̱nydiɛn ni kä i̱ täŋ. Cu mäni wäda kä high school kɛ secondary school. Lɛ nɛy nyuur dhɔr jɔɔk luaak, dhɔr jɔɔk luaak liɛm mi ca duel gɔ̱rä gäk bakɛ ben thi̱n. And then mi ca duel gɔ̱rä mi ca lɛp luɔ̱cdɛ jɔk ciëëni bakɛ ben jac ni yɛ. Kɛ man dhɔaar ɛn ni nyakuɔn gɔ̱rä. Kä nɛy tëë kɔn ni rɔm ni mɔmɔ cakɛ nyuur kä high school. Lot ɔ cikɛ gua̱th ŋuan kɛ gua̱th ëë kɔn tëë kuël tëë tëk nɛy thi̱n kɛ gua̱th cɛw ciɛɛw. Kä gua̱th cɛw ciɛɛw rɔ ŋäc nɛy gua̱th kɛl. Mi luni kɛn tëë kɔn tëë ci nɛy kɛ nɛn. Duŋ mi cakɛ rɛydiɛn mat kɛ wan. Kɛnɛ math kɔaŋ kɛ ciaŋ jiääk kɛ dhomään. And then kɛ kuël. Then i̱ tekɛ kɛk mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ti kɛ cieŋ ti cɛ lat mi naan mi ji̱ gua̱n dhɔɔdɛ. Kä ji̱ wut mi tekɛ dhieel kä luäŋ ruɔ̱t ŋɔaani. Lut no̱o̱ni nɛ puɔ̱nydu bi mi cam mi kiɛ bi mi jiäk i̱ bɛ ji̱ jiäk mi gɔaa mi te thi̱n kɛ ɣöö ji̱n guɛc kɛ ji̱. Ta̱a̱n tekɛ ji̱. Jal dɔaar i̱ dan ɛ ci jal kɛ ɣä dɔɔr. Duŋ mi cä jal ala jal mi rup rup mi dɔ̱ŋ mi bat dee nyi nath thi̱n cä dee cä mi gɔaa cä dee jek. Kɛ ɣöö mi nhiamdiɛn thil ram mi dee rɔ luɛk. Kä ca luɛk bä. Kɛ ɣöö thil ram mi dee rɔ luɛk mi ŋäcɛ mi dee rɔ jiök nɛ mi lɛ di jiɛkɛ. Cä tekɛ ta̱a̱dä mëë tekɛ ɣä. Lolo kɛ kɔrɛ ca luäk ca ta̱a̱dä ca nɛn cieŋ kɔl te thi̱n ruac thi̱n te pa̱ny. A jɛn dhɔr ëëdan ëë luakä thi̱n mëë luakä nɛy thi̱n mëë gɔ̱r nɛy thi̱n ni kärä pɛ ji̱ kɛm. Kä cu nɛy ɛ continue wä gɔ̱r thi̱n mäni mëë ci nɛy cop kä Makal. A jɛn dhɔr lɔ̱ŋä da mäni mëë jiɛ nɛy bi nɛy ka̱a̱c raar bi nɛy ben kɛ 83. Bi nɛy ben ni dɔɔr. A jɛn the same thing kɛɛl ɛ te nɛy thi̱n. Mi lot dhɔr gua̱a̱r luaak ca dhɔra kɛ kɔr gua̱th mëë ci ŋuak diaal ben ɛ ti ci rɔ car lot ci jiäk kä. Ci ciekdä mëë kuɛn kɛ nhiam ci li̱w. Cä lɛni ben mëë cä baŋ mi jiäk kä dee ben kä Europe. Ci man dhɔaarä cɛ lo̱k cɛ dak nyɛ bunyä. So cä duɔth baaŋ rɛy kuëër mi thil duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö riɛk ti kɔn in tëë cä jiäk bä kɛ riɛk ti bɛc bɛɛc kɛ kɛn kua buɔ̱m lɔac. Kä kɛ rak tɛth ran kɛ ɣöö ti ciɛ tɔ̱rɔ̱ mi cikɛ rut ti buɔ̱m buɔ̱m ka̱n ri̱wdiɛn ka̱n kɛ luäŋ kɛ mi bakɛ lat. Cɛ mi la ka bat dee gua̱n gööl kɛ ɣöö tekɛ kɛ topic dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɛ ben thi̱n. Ciɛ topic education inɛ mɛ, education mɛ tëë ti ŋuan ti cä bal. Kɛ kui̱ ko̱r ɛnɛ ruacɛ kɛ kui̱ go̱o̱r ɛ go̱o̱r kɛ duel gɔ̱rä. Ni kɛ 1969. Cu lɛ mäni mi ciɛ kɛ ɣän ba ben thuɔ̱k in ro̱o̱l ɛmɛ kɛ my degree. Ɛ ta̱a̱ kɛ age of 50. Mi la a thiec kɛ nɛnɛ ɛ liŋ liŋ ni ko mi ci cop kä 50. Degree mɔ kulɛ la dɔ mɔ kulɛ gɔrɔ bi lɛl ŋu. Ɣän mëë cä lar kɛ cä lar a puc thil mi ba lɛlɛ. Ko lat dan latdä. Ni wän ɛ jɛ lat dan bä lat ni jɛ. Thilɛ lat bä jɛ kɛ degree kɛ wec mɛ ciɛ wec dapɔ. Mi nhiam ni rɛw ni wun nɛ ci dɔŋ ci ben. Lon bi buɔm gaatdɛ mi la lat kɛ ŋɔak bi thuɔk. Ɣän mi lat degree mi kɛ jɛ ɛ ɣän bä wä lany kä ji̱ dhɔaarä. Puɔ̱ny degree Bol Bol cɔal jɛ i̱ ŋak nɔm. Cɔal ɛ ŋak nɔm, ŋak nɔm Bol. Kɛ ɣän ba ɛ ben jek ɛ ca wut mi di̱i̱t mi tekɛ run 25. Mi ciɛ ŋak nɔm kɛnɛ buɔ̱m lɔac dee degree lɛ ben jek kɛɛl kɛ gaatkɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ tɛɛr ciɛ min cä la̱r yɛ kä my characters. Ɣän gua̱n tɛɛrä mi tëëkɛ yiër mi mackɛ. La ja go̱o̱rä bä bä raar kɛ pɛt ɛ bä kɛ nɛy diaal raar cä bi luc raar kɛ tet kɛ baŋ. Yiër in cä la̱r in mackɛ jɛn yiër mi ciɛ kɛ ta̱a̱ tɛ kɔn tämɛ rɛy dɔaar. Lut ɣöö mi lätdi ci bä raar kɛ pɛt. Kä mi ji̱n nyuan mi ci bi lät kä USA bi ji̱n ɛ can mi bi jal wuni bi cɛ dhor nɛn kɔ̱kiɛn. Lot wä bia rɔ mat yɛn nɛy kɔ̱kiɛn. Bɛ kulɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ di kulɛ cam. Mi nyuuru kɛ thɔru kä rɔadu ti dhɔru luäŋ rɔɔdu. Kɛ kui̱ kɛ wä ciɛk ni ca ben jiɛk te di pen kɛ tha̱a̱ŋ nath kuën. Wä la ca car mi wa wä kuɛɛn kä mɛ ku yio̱w lɛ dakɛ ni kä ɣän kä rɔadä. Mi kualɛ wä tekɛ ciɛk bɛ kulɛ tëëdi. Min dɔ̱ŋ ni ɣöö kɛn ca kɛ moc kɛ bad behavior ɛ ji̱ Africa. Ɣöö la kuäni mi ci kuɛɛn kä Africa ba nyin ku cam ni kɛ run. Kä nyam gul go̱o̱r jɛn a cɔw mi liipɛ. Mi wä mi kän ni jɛ lɛɛr ɔ kä ja̱a̱n lät kɛ kä ni kɛ yio̱w. I̱ yɔ mi wä gua̱a̱th wä cop kɛ wä dɔ̱ŋ ni nyam ɔ di yɛ wä nööŋ kiɛ bi wä mut. Bi jek ca ruet kiɛ bi jek kɛn cäŋ bä kɛ ji̱ ba kual thi̱n. Kiɛ ba jiök ciek du cɛ da̱k. Kä nyin ku tëë kɔn dee ci kuɛn ni ciek mi nyam mi ca kɛ nyɔk luc jɔk ji̱ Africa wa tɔrɔ kɛ yio̱w UN. Mi luni cɛ ri̱wda ti ŋuan. Cɛ ni ku lar ala kɔn gaat in di̱t, gaat in tian ni ku la gaat kɔ cɛ kɛ yɔ̱ŋ. Ca kuën cu lo̱k kɛ kɛn kä ɣöö latkɛ ni kathara kɛn. Ɣöö mi wä kuën ɛ kathara ca mor ji̱ dhuak. Kɛ kɔr ba thɔr kuɛl ɛ rɛ ŋuɔth jɛ kɛ mɛ go̱o̱rɛ. So ci gaat cɛ kɛ cu pen kuën. Cɛ dhɔl cɛ kɛ pen kuën, cikɛ thil, ci nhök cɛ thuɔk. Mi jɛn go̱o̱r kä go̱o̱r kɛ ni ɣöö i̱ puɔ̱ny ciek i̱ ca jek. Män ti ŋuan ɛ thi̱n ji̱ kɛ lɔr ba free. Ɛ thil yio̱w ti kamɛ kɛ nhök ko̱ kɛn män ŋuan kɛ ɛ kulɛ thil i̱ cɔw kä kɛ. Lot ɛ mi ci cɔw jek mi tɔ̱ yɛn cɛ thuɔk thil mi go̱o̱r kä jɛ. Bi ɛ mi̱eth ɛmän i̱ cäŋ ci thɔr ɛ kuɛr raar ji̱n inyɔk. Kä tɔ̱ cikɛ tuɔɔk ɣän mëë dan mëë cä ben cieŋ dɔɔr ɣän mi ci ɛn wut mi ci cieŋ agɔaa kɛ ɣän dhɔl lar dhɔr gɔaa lual liɛm. Kä cieŋ cɔɔl nyɛ guɔl kä cieŋ biɛy. A jɛn dhɔr bi nɛy bi cieŋ thi̱n yɛ min cä luɔc. So a jɛn ɛ cakɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n kɔn diaal ɣän gat gɔaa luaak, gat kɔn ruaak gat gɔaa luaak. Gɔaa luaak gat gɔaa luaak dɔ buɔl pɛt gat gɔaa luaak kɔn diaal amäni cuɔl gɛ yiër. Mäni wäl kui̱ ciaŋ cieŋ nɛy la ɣöö kɔn ji̱ dhɔaar mɔ bi li̱w kɔn ni kɛnɛ däman. Jɛn dhɔr idan ɛ kun nɛy lɛ tekɛ waŋ kuɛk thi̱n a yɔɔk mëë kɔn ŋuɛ̈ni kä itäŋ. Mi ci bul lum mi ci ben ba nɛy naŋ bi bakɔ wä bul kɔn ji̱ bi bo̱o̱r kɛɛl kɔn diaal. Ci nɛy wä kä ciɛ läŋ. Kɛ kui̱ nɛy ciɛ läŋ. Ciɛ läŋ kui̱ nɛy kɛ mäni mi ciɛ kɛ wal mɛ ruac ɛmɛ ŋuɔ̱t ɛ kui̱ nɛy kɛ. Mi cäŋ ruac rɛydiɛn ca ji̱ a ŋa̱c kɛ mi lat di dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k. Ci kɛn wut puɔ̱nydu ci kɛn ŋäc kɛn thil jecädu ca ŋäc kɛn. Kɛ ɣöö bi ben rom ni wi̱i̱ nɛy di ca pi̱th go̱o̱l gua̱nh ti nyin ŋuan. Nɛy di kɔn ŋäc kɛ ji̱ ji̱ raan kɛ ciɛ läŋ ti kual cɔl ciɛ läŋ pi bo̱o̱r. Ba ji̱ ŋa̱c gat ŋa̱t nɛmɛ min cɛ lar lot ni nɛmɛ nɛnɛ. The same thing kä gat i̱ cieŋ kuek. For example, a kɔn lar cäŋ ëëdan ëë jiɛn kɛ nɛy mëë ga̱a̱k kɛ duel gɔ̱rɔ. Kä Wubɛl. Kɔn nɛy bä kɛl dhol Gaa-jaak. Bi nɛy ben a lo̱o̱ kön min gɔ̱r nɛy rɔ duel gɔ̱rɔ gɔ̱r nɛy rɔ kɔn dhol Nathɛr. Mun nɛy wä cop kä Nathɛr ba nɛy ben kui̱c ba nɛy ben deny ba lar ci yɛn ji̱ Nathɛr. Yɛn kɛ yɛn dhol, kɛ yɛn dhol Lɔɔk, kɛ yɛn dhol Akobo ko. Kɛ kɔn ji̱ Akobo kä Wandi kä Pibor kɛn cieŋ puɔ̱k tin te kä Pibor kɛn ta̱a̱ dan mëë gɔaa ɣɔw mëë cɔal Gajuk in taŋ buaw. Kä rɔɔn practice kɛ ko̱ri. Lun nɛnɛ ca ŋäc ɣöö nɛnɛ dee ɣɔw tekɛ naath cɔal i̱ ci ni Gajuk tekɛ Pibor kuec kɛ kɛ. Ŋäc kɛn kua jiɛn tut kä rɔaadɛ. Jɛ ram mi dan ŋäc kɛn jɛ ram mi kul tekɛ Pibor. Ko la thol buk la ja no̱o̱ŋ dee wec. Tuŋ te ciɛn läŋ thɛɛr ram dee kul cak ruac kɛ tëëk ciɛn läŋ tɛ̈k Pibor thɛɛr ram ca ŋa̱c nikɛ. You know, nɔmɔ cɛ generation ti ŋuan cɛ kɛ naŋ. Mëë cakɔ ben mɛ kua duël gɔ̱r a gak mɛ bakɔ ben kɔn liak nɛy rɛy duël gɔ̱r kɔn dhol Nathir. Mi cakɔ ben kä Nathir la nɛy ben deny. Ko kɛ dhol duël gɔ̱r te wala ka mɔc yio̱w. Mi cɛ cuɔp kä märkɛ dhun kiɛ cɛ cuɔp kä midiriidun. Kiɛ duël gɔ̱r mi jiɛn ji̱ thi̱n ba moc kɛ transportation. Kɛnɛ ti cam yɛn kɛ dɔ̱ŋ ba moc kɛ da̱a̱buni kiɛ gar go̱o̱yni. Ti ko̱o̱t dɛn ba moc kɛ yio̱w. Ti bia kɔt ti bia kam thuak bia kulɛ cuɔp gua̱a̱k wä yɛn thi̱n. According kä calculation kä area in bi wä thi̱n kiɛ state in wi̱i̱ thi̱n. Lolo nɛy la mɔ yio̱w lɔŋ kɛ dholi jokɔ nanɛ then Nathir then Akobo. Kɔn mɛ cakɔ ben ɔ i̱ kɔn dholi jokɔ wä nɛy kä a jɛ ruɔn bi kulɛ ben kɛ nɛy wä nɛy kä Gambɛl ba kulɛ ben kä Gambɛl. Kɛ nhiam bi nɛy kul ben kä Gambɛl kɛ ithaar. Mëë cakɛ cuɔp kä Nathir kɛ thurbiɛli ti cuɔp kɛ rɛw. Cakɛ lɛn daan kä Nathir ca wä ci dhol jokɔ a cikɛ ben. Bi kɛnɛ dhol Pibor. Ko kɔn dee nɛy bi nɛy kul jäl kɛ cukɔ kɛ jɔk kiɛɛr kuak lɛ wä Pibor kɛ cukɔ. Ko thilɛ transportation. Min cuɔw thiaŋ ca kɔ moc kɛ mi cam nɛy. Ca nɛy moc kɛ kuäär talim, talim ji̱, talim, dhabi talim. Min tekä diöt, ca nɛy moc kɛ yio̱w, ca nɛy moc kɛ, ca nɛy naŋ kä kitchen mi di̱i̱t, mi thi̱n nɛy wä mi thi̱n kɛ kuan ni ŋuan. Min cuɔw bak, ca ciöt kɛ gɔ̱r, ca gɔ̱r kɛ leny rɛw, kɔn dhol Pibor kuiy nɛy, kɔn naŋ ŋuan bä. Majority kɛ dhol Gajak, ca dhol Gajak ca gɔ̱r, ca nɛy gɔ̱r. Kɛ kɔrɛ. Mëë ca nɛy gɔ̱r ca ciöt kɛ naŋ luaak. Ca yio̱w rialikä, yio̱w rɛy ca rialikä, ca wä moc dhol Gajak tëë bä kä jokɔ kɛn ca moc kɛ yio̱w tɔ. Kɔn dhol Pibor ca kɔ dak. Ca kɛ jiök i̱ yɛn a ca yɛ bi moc kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w Nathir thilɛ yɛ yio̱w ti bia jek thi̱n. Yɛn dholi ti̱ti̱, dholi wandiɛŋ ta yiëndun jɛ ni ka Akobo. Kɔn mëë te nɛy cieŋ nɛy la ɣöö kɔn dholi Akobo kä refugee camp. Mëë bä na rɛc cɛ ben jɔɔc ɣöö kɔn dholi Nathir cakɛ wä kä Nathir. Ji̱ Nathir ca nɛy ŋäc ɛ kɛn. Kuakɛ rɔ lɔ kuɔkɛ kä cikɛ nɛy go̱o̱r. Cakɛ jiök kɔn ci nɛy dholi kɔn dholi Jikäny. Ala dholi Pibor ca wä nɔ thilɛ mi biɛ nyoth. Cakɛ deny ca dholi Gajak moc yio̱w, dholi Gajak to̱ raar. Kɔn cakɛ tɛth piny nikɛ tet kɔ. Cakɛ ben cakɛ lo̱k kɛ jɔk kiɛɛr in daan nikɛ tet kɔ, nikɛ tet kɔ, nikɛ tet kɔ. Ɛmɔ mëë cakɛ cuɔp nikɛ Pibor. Tëë cäm nɛy kɛ ti mɔny mɔny ti ca dee lat la ɣöö mi tëëkɛ ram mi gɔaa mi cia lɛ jek. Dɔ̱ŋ tëëkɛ rɛy dee kɛl mi cɛ näk derɛ yɛ moc. Kɛ mi bia cam bia rɛɛt piny. Mɛ mëë cakɛ cuɔp Pibor. Kɔn mëë cakɛ cuɔp cakɛ wä duɔl ga̱a̱r nɛmɛ bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Kɔn mi wa duël gɔ̱r wa ga̱a̱k kɛ wuni kɔn bi kɔn lɔ̱ŋ. Kä Nathir jɛn ba kulɛ ŋäc kɔn kɛ nhiam kɛ nɛy kɔn duɔl. Mëë cakɛ cuɔp cakɛ wä kä Akobo. Cakɛ ciöt wä thop kɛ go̱o̱r nɛy ta yien cakɛ jiök yɛn ci yɛn dhol i̱ Akobo ci yɛn lɔw. Kɛ yɛn Jikäny kä wecdun kui̱ yɛn i̱. Lolo yɛn kɛ yɛn ji̱ Nathir ci yɛn jiɛ ci yɛn lɔw kɔn thilɛ ta yien ba kam yi. Wanɛ Ca nɛy nyɔk mi dak nɛy Lɔw kä ca nɛy dak ji̱ Nathɛr pan kä jɛ. Nɛy ku bi nyɔk gaarɛ kä duɔl kä mi ben a yic ni tɛ ban kä mi ban wel däärɛ. So ca ku duɔl ca kɛ rɔ thiek kɛ kɔn mi nɛy duɔl ban a lua̱ŋ ni Nathɛr mi ca duel gɔ̱rä gäk. Dɔ̱ŋ wul te gua̱a̱k kual ŋäc ni kɔn. Mi kuak lua̱ŋ tokɔ kä Nathɛr kɛ wä bi wul te gua̱a̱k ba ŋäc nɛy. Cua kɔ lua̱ŋ tok thi̱n kɛ 1981. 1981 kan kɛ wä kä Pibor, cua kɔ lɔ̱ŋ kä kan wä kä Malakal. I mean, kan wä kä Khartoum, cua kɔ pek kä Nathɛr, cu nɛy ma̱c thi̱n, cua ŋi̱c dakɛ rɔ kɛ nhiam, cua rɔ ŋi̱c kɛ nyier. Then kɛ kɔrɛ cua nɛy jakä ŋa̱c kɛ nyier. Ɛ wuni ɛ nyier. Ko la dit la paat ni a paat kɛ ba nɛy cu naŋ kä puany kɛ nɛy kä te nɛy kɛ dɛy luɔm ni tɔt. So cua ŋi̱c dan ni ŋi̱c kɛ nɛy dee wi̱c wan wa jɛn walɛ kä Nathɛr, jɛn ŋi̱c da kɛ Nathɛr ma mi cɛ walɛ. Lot wä kɛ cieŋ ti jiäk. Kɛn kua lar kɛ duel gɔr, duel gɔr ti nɛy kɛ jiäk kɛ cieŋ ti gɔw te nɛy kɛ rik gua̱n diaal everywhere you go. You have to be feeling bad. Mi thil i̱ buɔ̱m lɔaac, thil i̱ characters mi dee ti cien tɔrɔ dee kɛ luɔ̱ŋ. Ci dee cop gua̱a̱th jal in go̱o̱ri. Ni nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci te kɛɛl kɛ kɔ. Tëë kulɛ tekɛ wi̱i̱ kä tekɛ manikiɛn kän i̱ cuɔp ko. Sometime la tëëk rik ti ŋuan i̱ jiäk cäŋ ti kɛɛl kɛ ji̱ amuɔɔr kɛ kɛn guur. Rik ti jiäk ji̱n puɔ̱ny ji̱ wut la pa rik ti different. Ti ca ji̱ dee luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ kɛ ciɛ maniku. Mi cia wut ɛ ci kac raar. Tëëdɛ ciɛ muɔɔri ɛ ci tekɛ muksuliɛ la ji̱n. Bi rɔ yik te kɛɛr la ji̱n. Mi ci rɔɔdu luɔ̱ŋ bia can. Walɛ nɛmɛ gɔ̱a̱rɛ danɛ cakɔ gɔ̱r ni kɛn gɔ̱a̱rɛ bec bec i̱ cakɔ ram thi̱n cɛ ni kɛ ka̱a̱ŋ turɛ cäŋ thilɛ PhD degree ni. Ti cakɔ lɛ jiäk kɔ cikɛ ti dee wä ti dee nɛ PhD degree ni cop thi̱n. Kɔ PhD degree di yɛ cop ala ɣöö ji̱n ci cop kä 12 grade ɛ ken kuɛn. Kä bi lɛ ben wä kä college ɛ ken kuɛn run 4. Thɔk ti thi̱n run 4 kä bachelor bi kulɛ kuɛn. Lut wä run 2 ti wi̱i̱ la̱t kiɛ run 4 kɔ̱kiɛn ti. Ko ba kulɛ cɔl doctor run 6. Cɔŋ wi̱i̱ kɛ la̱t ti kɛ ciek kɛ gat kɛl kiɛ garɛw. Thilɛ mi di affected. You can do so. Ci dee ma yɛ doctor mi dee jiɛɛn mi dee kuɛn class 12 kiɛ before class 12 kä ba i̱ cɔl doctor. Kɛ kui̱ kɛ rik ti kɔn in ti la rik gɔal kɛnɛ rik duël gɔr cikɛ dee mat cikɛ dee lät kɛɛl. Dee wi̱du rɛɛt dee wi̱du mar. Kɛ nhiam di kɔn lan rik duël gɔr kɛ nɛn buk lɛ kuɛn kɔn cakɔ kuɛn. Ni kɛ thuɔk ran kä 12 grade. Ɛ cäŋ mɛ bikɛ lɛ ben thil kɛn män kɛ kɔrɛ. Dee ra ɣöö kän Kuoth cak ni. Raan ben kuɛn very late kɛ ɣöö ci tëë kɔn tëë ci kɔn go̱r kɛ nhiam cikɛ jiäk. Nyam ëë cä ben kuɛn jɛn nyɛ dhɔaar kualɛ ruac kɛ jɛ mɛ ruac kɛ ciöt mɛ. Kä ji̱ ri̱th ni dan ëë kualɛ bä kam nyamä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ cä te thi̱n ni gaari ni kɛ kuɛɛdä. Mäni mëë ci nɛ nyuur ni kä 12 grade te nɛy thi̱n. Mëë ci kuën ɛ ben ɛ kuën mi cia kuën mi ci nyuɔn. Kɛn da̱r rɛy kɔn. Mëë cɛ ben ɛ gua̱a̱th ɛ kɛ 89 cɛ ben thiec kä ɣöö dee kuɛn. Cɛ gɔaa kɔn ɛn ɛ cɛ thiec ni dhɔr ëëdan ëë ta̱a̱ thi̱n. Ca jiök kɛ ɣöö ji̱n gat dhɔaar ɛmɛ kä ciɛ go̱r bi kuɛn, yɛn thil i̱ duɔ̱ɔ̱r bi kuɛn. Kɛ ɣöö cia nuth nhɔk ni. Ca kam nyamɛ ku la man dhɔaar ɛn tɛɛdi. Mi lo̱n mëë dan mëë kam jɛ ca kam kɛ ta̱a̱ kɛ ŋuak ti ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn ca nɛ jäl kɛ na dɔɔr kɔn diaal thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r mi di jek. Kɛ tëë kɔn ëë ku la nyin bumä du kiɛ nyin bumä cie muɔɔri ci gaat muɔɔr rɔ ri̱t kɛ. Kɛ ɣöö jɛn nöö la ŋäc ni rɔɔdɛ. Cɛ ɣɔk dee tɔ̱w kɛ run 4 i̱ tekɛ ŋak mi a liɛp kɛ ni ɣöö bä kuɛn. Bak i̱ kɔn kɛ ɣɔk lɛ jiɔam la ŋa̱r ka näk la pi̱w ka näk. Bi kuɛn kɛ tɛl tɛɛlu. So kɛ kui̱c mɔ ci ciaŋ rudä characters in ci Kuoth ɛ kamä. Ci Kuoth bɛ luäk jɛ kɛ kɔrɛ. Kɛ ɣöö ci duŋ mi cä cieŋ yɛm yɛm. A cɛ kam cieŋ kä kɛ ɣöö cien control kɛ. Mi kän dee luäk kɛ lo̱k kɛ cieŋ dɔ̱ŋ dee tekɛ ɣä. Dee ti lɔr a baŋ thilɛ mi dee luɔ̱ŋ mi lat jɛ. Kɛ ɣöö cä kɛ dee luɔ̱ŋ bä kɛ control dee ka päl kɛ. Ɣöö mi cɛ jak la wään tha̱a̱ŋ gua̱thni kiɛ ji̱n dhoom. Ɛn Kuoth ëë cak i̱ la dhoom kɛ Kuoth ëë cak i̱ la wään la jak keerɛ kɛ wäär. La jak pen iniɛn. Amäni mi ci mi jiääk ɛ ciɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn naan ci Kuoth cak i̱ ɣöö nɔmɔ jɛn bi la̱t ni jɛn duɔ̱ɔ̱p ci Kuoth cak i̱ mɔ mɔ ci pɛn kä kɛ min ëë duŋ pɛn thi̱n. Lun ɣöö tin cak kɛ kɔn kiɛ tin yar kɛ kɔn ɛ characters kä kɔn. Bi ji̱n thia̱a̱c di̱i̱t ɛ wa ji̱n mɔ ci thia̱a̱c ɔ duundu duer. Ci Kuoth ɛ cak ɛ kui̱du ɔ ji̱n ɛ ji̱ ram bi naath ɛ gɔny. Ɛ ji̱ ram bi naath ɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ ram bi naath ɛ lät nɛy kɔ̱kiɛn. Ciɛŋkiɛn tin jiäk tin tekɛ kɛ. Ci di̱n ɣöö ji̱n ba ji̱ nhɔk di̱n ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ ka̱m mi. Kɛ ɣöö jɛn ti kɛ tiɛɛl kɛ nɛy ti kɛ ɣöö dee mi gɔaa dee kɛn jek. Ɛ mucdu kamdu yɛn ɛ Kuoth ɛ cak i̱ ɛ one of your characteristics. Rɛy tëëkädu banɛ kulɛ jek di nɛ kulɛ luäk di. Mi ci Kuoth cak ɛ ji̱ buɔc mi la dual kɛ ko̱r kä dual kɛ naa. A characters mi ci Kuoth cak i̱. Mi ci Kuoth cak ɣöö ji̱n ɛ ji̱ wäth. Mi gua̱n ko̱r mi la dɛp ni naa. Ci Kuoth cak i̱. Mi cɛ ji̱ cak la mäth kɔaŋ. Mi bia manth kɔaŋ ci na liŋ. Ɛ mucdu. Ŋɔak diaal tin jiäk kɛn ŋɔak diaal tin gɔw kɛn diaal kɛ muc nath. Ca ka luakä duundɛ nɛy ti kɔn la ŋal la cup kä lany kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ti jiäk. Ɣöö lɛ ciötkiɛn ŋal ɛ bä nhial kɛ ɣöö bakɛ ŋa̱c kɛ jiäk kɛn ɛ tɔ̱. Kɛ kɔr bi kulɛ ŋic wä di̱ŋ. Cäŋ ɛn ci gua̱a̱th mi bäär cɛ lɛn wä. Nɛy ti ti lat kɛ ti gɔw ci kɛn ŋal ɛ bä nhial. Kɛ ɣöö mi lätdi mi gɔaa thil ram mi la diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn gɔaa ɛ ŋu kual go̱o̱r ba liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti ca mi gɔaa go̱o̱r kɛn mi gɔaa tämɛ cäŋ ni online kɔn la kɔn wa ruac thi̱n ni. Mi ɛ ruac mi lat di ɛ thilɛ ram mi kuth thi̱n, thilɛ ram mi thilɛ nɛy di mi ben ti ba jɛ attend. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛn rɛy ji̱thnikiɛn kɛ lo̱ckiɛn. Mi kuoth ni raan ɛ tëëk ram mi ci jiäk ɣöö bia gua̱n tɛ̈r ɣöö kuoth i̱ la ti̱i̱ kɛ nɛy ti wal wa̱a̱lä ti bëë kä ji̱. Ɣöö ba kuëth naan kuëth mi kuoth kɛ kiɛ mi kuoth ram ɔ bi kɛn ɛ bɛ liŋ. Bikɛ to̱k ku la dɔl bi kɛn ku la wä lɛŋ gaar kuoth ni mɛ ca kuoth ŋak ni mi naan. Rol mi nhɔk ni mi jiääk kiɛ rol mi nhɔk ni mi gɔaa. Kä rol mi nhɔk ni mi jiääk liɛŋdɛ la dak ti ŋɔw ti nhɔk dee kɛn kɛ jek rɛy tëëkädiɛn. Inɛ duel kɔn ɛmɛ bɛ kualɛ ruac kɛ jɛ. Cɛ mi tɔt cɛ jek thi̱n kä mi tɔt jek thi̱n through difficulties. Ciɛ easy to get. Cɛ dee mi jek lɔr baaŋ. Kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ cä pa̱a̱th rɛy riŋ ri nyin ŋuan ti la yɔr ni mac puɔ̱ny mac pɛt. Kiɛ rɛɛt ni jɛ mac. Bi kul wä rɔ kui̱ ni kui̱ mac ɛ jɛn mi kula success kä ji̱ ram ɔ. Latdä ti̱ti̱ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn tin ti la gaat ti tiani ti bi liŋ kä ɣöö lɔcdu mi thilɛ cɔa. Mi thilɛ lɔcdu buɔ̱m ɛ ci thilɛ lɔc bumbum. Ji̱n mi thilɛ ruɔt ŋɔaani. Mi ci ŋɔak mi cikɛ dhɔt. Ji̱n mi thilɛ dhieel. Mi ciɛ ji̱ gua̱n tɛɛrä. Lotdu ɛ cäŋ pa̱a̱th naath nhiamdu ti la ri̱cniku. La ra kuɛɛth kärɔadu bi rɔɔdu kuɔn kärɔa ɛ kac gaar ŋuc duɔ̱ɔ̱p bɛc ni. Bikɛ pal wä ni nhiamdu kɛ ri̱cniku ɛ guic kɛ. Kɛ ci duɔ̱ɔ̱r bɛc kä ji̱. Bɛc kä ji̱ ŋu ciɛ kamɛ Kuoth ji̱ ŋu ji̱n kärɛ ji̱ moc kɛ characters. Mi dee duɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ kɛ ben rut. So bi duɔth jɔk. Bia lät ni kɛ kaani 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 mɔ mi cikɛ rɛth ɔ. Kɛ kɔr guath mi tɔt bi wä luny jɔk la kua̱r kurun. Bi kulɛ ben dɔŋ kɛ ŋak nɔm kuar ikiɛn kɛ wä kuthikɛ. Ŋak mɔ mëë dan i̱ te nɛy kɛɛl kɛ primary i̱ ci ram mi cop. Bi kulɛ ŋot kɛ tëë wal. Kä ka̱ny cɛ wä päli. Walɛ ni mɛ mëë dan i̱ go̱o̱r nɛ yɛn duel gɔ̱rä. Ŋäc nɛ yɛ thil ti gɔw ti bakɔ jek thi̱n go̱o̱r jek gɔ̱r nɛ yɛ wuudä. Ɛn raan ŋäc jɛ pa̱ny ɣöö thil mi bä jek thi̱n. An ɣöö ji̱n ci ŋu ben jek. Derɛ lar yɛn ni nature kä rɔaadɛ. Derɛ a nature. Duŋ mi cɛ ku lɔ a ro̱l mi te na thi̱n ɛ ca ro̱l mi ci gɔaa. Ɛ canɛ wä rɛy kɔn diaal kɛɛl kɛ ciaŋ malä ciɛ ro̱l Junub ni mɛ näk kɛn kɛ näk luaŋni. Derɛ gɔaa derɛ an gua̱a̱th mi gɔaa di yɛ jek kä di na di lat di apply. Ciɛŋ ti ŋɔw ri Kuoth kɛ ka̱m di kɛ jaak di kɛ ŋi̱i̱c na. Duundɛ mi ŋi̱i̱c na rɛy dɔaar. Lakin rɛy ŋi̱i̱c rɛy ɣöt nyaaŋ. Nɛy ti ŋi̱i̱c dɔɔr cä nɛy ti cä kɛ nɛy ti ŋi̱i̱c ti te rɛy ɣöt nyaaŋ. Ko kɛlɛ kɛn a di wä tëëk gua̱a̱th diɛn mi bi kɛn ŋi̱i̱c mɔ wä jek thi̱n cäŋ kɛɛl ci mɔ a thuɔk ni ci latdɛ. Wäkɛ kɛ mi cuɔth kɛ ji̱thkiɛn ci kɛn kɛ liŋ. Mi ŋi̱i̱c na gua̱a̱th mi ca ji̱ nyoth thi̱n ji̱n ŋak ɛmɔ. I̱ your position dan bi na ŋi̱i̱c thi̱n kiɛ lat bi lat jɛn ɛn. Ku na lo ŋi̱i̱c kä department du mi ji̱n la diel ɛmɔ. Kiɛ ji̱ la head bi taɔ. Lo do lät ku ti kɔn lät i̱ ba kɛ liŋ. Nɛmɛ kɛl mi moc kɔn kɛ nyuan. Kɔn gaat Junub ni diaal kɛ ɣöö buɔ̱mdan thuk kɛ dɔɔr ciɛ yɛ cɔl. La Kuoth a moc kɛ mi di lät wec. Kä bɛ thil gua̱a̱th mi jiäk wec kɛ jɛ. Ɛmɔ mi ci dɔŋ cia dɔaŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn la naath moc kɛ ɣöö dee raan duɔth jɔk rɛy wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi cual jɔk gar go̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kui̱c ɛmɔ ci ciɛŋ diaal tin kɔn in dee na lo̱k kɛ kɛ. Cikɛ pak kä ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi ba kɛ jek thi̱n ba lɛŋ ni kɛ cɛ ni kɛ mëë la lar kɛ ro̱l amɛ dan ka̱a̱ŋ wala ka̱a̱ŋ kɛ. I̱ ba lɛŋ ba guic ni lɛ riɛm tuɔ̱k rɛny biɛ tuɔ̱k rany ko mi cɔl rany kɔn tekɛ tuɔ̱k mi di̱i̱t. Kä cuɛ lɛ ben ni kuäär kɛ kɔr ko piny wil lɛ ciɛ ciö thur biɛl. Ɛ jɛn ɔ jɛn mi tekɛ ti cien ti te di thil mi ba lɛl ko. Mi kän ɛ cak Kuoth ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi lät kä na. A kamdun yɛn jɛ kä yɔr cieŋ ku ti kɔn ci Kuoth kɛ kami. Kä cɛ jek bi duɔ̱ɔ̱r bi lät cieŋ mi tɔt ni ci lat ɔ. Ba keep alive ɛ nɛy ti kɛl. Ko cie mi dee tɔ̱w ɛ nɛy ti nyin ŋuan. Kä gɔ̱a̱r mi cie lät duɔ̱ɔ̱r. Di̱t ni jɛn kä gɔ̱a̱r mi ci gɔ̱a̱r kä ti kɛ degree, ti kɛ PhD degree cual i̱ doctor. Kä ba doctor mi thil mi bɛ lät kä na. Lot ɣöö leny raan primary mi thuk kä class bäkɛl. Mi ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛn dream ni kɛ goal. Dee Kuoth jakä ɣöö bi gɔ̱a̱r bi tekɛ PhD degree kä jɛn thilɛ mi bi wä luɔ̱ŋ na. Tha̱a̱ŋ gua̱th nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱ la wä loc ni kɛ rɛy kɔaŋ. Bi lɛ wa yɔ̱ŋ mi ba wä bɛl i̱ jɛ ɣöö nɛnɛ ŋak kä degree cɛ kulɛ nyääk ɣöö. Kä ram mi tekä primary wä kiɛ ram mi jiɛn dee wec ɛ jɛn kulɛ tekä schedule ɛ jɛn ram mi naan kulɛ naan lɛ ruac. In kulɛ a kuäär kualɛ bɛl iŋa kä ca na dee ruac ɛ ram mi tekä primary. Kä ram mɛ ci Kuoth ɛ kam nendɛ mi nen kɛ jɛ. Kä ci Kuoth ɛ kam nendɛ cɛ ram moc kɛ nen mi different. Wal ni mɛ gɔ̱a̱r ëëdan ëë lar kɛ Jesus ɣöö nɛnɛ ɛn päm ëëdan ëë ca lo̱k. Ɛ la ti̱c ni cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ lɛ kɔn lɔ restore. Luɔt ɣöö gɔ̱a̱r ëë tɔt ëëdan ëë kuɔk nɛy rɛy dɔaar. Mëë cakɔ kuɔk. Cakɔ mi tɔt cakɔ bɛ lät kä naa. Cakɔ gɔ̱a̱r mi tɔt cakɔ ŋa̱c ŋi̱i̱c mi tɔt cakɔ bɛ lät kä naa. A tɛmɛ cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti ca yiath piny ti tek kä yiëë. Cäŋ ci pek kä kilath bäŋuan ɛn ëëdan. Tɛmɛ bi gatdu bɛ lɛ cop kä kilath wä rɛw. Bi gatdu bɛ lɛ wä cop kä master degree. Bi puɔth ganku bɛ lɛ wä cop kä PhD degree. Ɛ jɛn thot na ra thot kɛ jɛ. Ko mi thot kɔn rɛy tuaak. Tuɔ̱k mi la nhial a dɛm ni ciaŋ. Mi ci nɛy ti luäŋ a käm raar bi nɛy ti lɔ pɛn puul. Bi ti ti käm raar bi nɛy ti lɔ pɛn puul mɔ yin mɔ di pɛn puul. Thilɛ mi di luäŋ mi la di jɛ. Mi la ciaŋ ja bi gɔaa ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi puc naarɔ. Do̱r ɛmɛ mi cɛ wä. Bi do̱r tɔɔt bi nööŋ kɔɔr, bi do̱r tɔɔt bi do̱r mi ben lɔ nööŋ kɔɔr kɛ li̱eŋ. Ɛ ci mɔ a ŋaŋ nɔm. Mi dääk na lɔ rɔ thi̱n. Kä pen kɛ ɣöö pen kɛ na wä nhiam thi̱n kɛ lät. Kɛ ɣöö ŋäc ram mi wak mac in wak kɛ macdɛ cɛ wecdan jakä wec mi ca wec rɔlɔ. Mi la wec guɛɛri, mi la wec kuääthä ca gɔɔri. Kɛn ram mi ci mɔ a gɔɔr ca kɛ ŋic, ca ciekdɛ kɛn wutdɛ ca kɛ ŋic. Ca gat nyal kɛn gat dhol ca kɛ ŋic. Ci wecdan cɛ nuɛɛn cäŋ ci gɔ̱a̱r cä ri ram kän gɔ̱a̱r. Ram kän gɔ̱a̱r cä ri ram mi ci gɔ̱a̱r. Ba ram mi ŋic ni kɛ ciɛŋ kɛ tin cɛ characters ko tin ci Kuoth kɛ kami. A ci tɔ̱ a jiäk kɛ kui̱ cikɛ jiäk kɛ gɔ̱a̱r. Jiäk kɛ ko kɛ te ci Kuoth kɛ cak ni rɛy laap. A ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ciaŋ mɛ jɛn ciaŋdu. Cɛ ci cak la wään bi ji̱n wään ni wanɔ. Ci bi luaŋ kɛ ɣöö bi luny dup. Mi ji̱ ram mi ruu rik bikɛ ruu ni wanɔ. Mi ji̱ ram mi ci Kuoth cak bia ram mi läät bi läät ni wanɔ. Those are the characters. Kä kɛ kɔn kɛ thok nath la ka cɔl kɛ ŋu la ka cɔl kɛ i̱ ciɛŋ, ciɛŋ ran, ciɛŋ kuc i̱ raan. Tin ci Kuoth kɛ cak i̱ kɛ kɛn bia raan kɛ tɔ kä kɛn bi te ci bia raan kɛ tɔ. Lot ro ciɛŋ kɔn ca kɔn kɛ Kuoth kɛ kɛn yɛn kɔn lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndi. Ciɛ ɣän ciɛ ram mi yɔ̱ŋ kɛ mi yɔ̱ŋ kɔaŋ ciɛ ni dee bɛl. Ko ji̱ ram naan ci Kuoth kam mi cä kɛ ji̱ lueek mi ca jiök ŋak la mäth kɛ kɔaŋ wä ciɛ lueek ɔ. Kui̱ lueek bi lueek bi bɛ wä liŋ ɛ ji̱n ŋa. Dɔ̱ŋ thaŋ gua̱th mi mal wi̱cdɛ bɛ wä jiökni ji̱ ji̱n bi ɛ ben mɔ bi ɛ ben lueek ɔ. Maar kɔn kä kɔaŋ mi math ɛ ji̱ cië mɔ moc kɛ yio̱w. Kä ŋu mi cä dui̱r mi dee te cä mäth ɛ kɔaŋ ɛ jɛ. Ti cië tɔr bikɛ loc i̱di. Thil gua̱a̱ bi loc kɛ. Ko kɛ negative ni puc thilɛ mi lätdi rɛydiɛn kɛn diaal kui̱ rɔ lueek ŋu. Kä cɛ lueek bi wä liŋ ko thilɛ gua̱n kɔaŋ mi liŋ naa. Thilɛ wään mi kual ŋɔak mi dee jiök ji̱n cu wään ko jɛn lat ci Kuoth a thaany kɛ jɛ ni rɛy riɛmdɛ. Ɣöö bɛ jal lätdɛ. Ni bi ruacdan banɛ kap cuɔ̱ŋ nɔ kä kathɛt in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä my education background. Jiäk i̱ dan ëë jiäk gɔ̱a̱r, jiäk i̱ jiäk duel gɔ̱rä. Ta̱a̱ i̱ dan ëë ciɛŋ te ci tuɔɔk rɛy duel gɔ̱rä. Jɔl in ɣɔw kɔnɛ dämarɛ Elijah Gatkuɔc Ruɛɛ. Cuɛ kɛ ben da̱a̱k kɛ käc nath raar kɛ ta̱a̱ kä Nathɛr kä tëëkɛ Jubɛ, tëëkɛ ŋa, tëëkɛ Malakal kɛnɛ David Gua̱a̱ Luaak kɛɛl, cukɛ lɔ käc raar kɛɛl. Cua käc raar kɛɛl nhiam. Jɛn dääk nɛy. Cu kum i̱ bä dak. Cu kum bä da̱ŋ nhiamda kɔn nɛy tëë kɔn i̱ bä nhiam. Tëë la jam muth cu lɔ ben la tiger. So cu nɛy cu go̱o̱l kɔn nɛy tëë kɔn dee ci kum bä da̱ŋ nhiamda. Cu tha̱a̱ŋ nɛy cu rɛ̈t nhiam cua rɛ̈t duel gɔ̱rä. Cua rɛ̈t ro̱l bunyni cu tha̱a̱ŋ nath cu dɔth jam muth kɛnɛ tiger kɛ tumtha. Jɛn dääk ɛ dääk na ko ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Dee yɛ dap kɛɛl dee ram mi jakä ba askar, dee ci jakä wä bia teacher, dee ram mi jakä wä ba pool bɛɛl, dee ram mi jakä ba mäc rɛy, dee ram mi jakä ba bɛ release, dee ram mi jakä wä bɛ tekɛ luaŋ. Bä yɛn ni kän ciek kɛ kɛɛl kä bɛ yɛ da̱a̱k nɔ. Aŋa ba kulɛ bɛl ko ɛ ciek ci Kuoth i̱ cak i̱ tin ci Kuoth i̱ kam i̱ la mucku kɛ kɛn tin kɔn i̱ mi la̱t nikɛ. Ci duŋ raar diɛn ciɛ bɔ mac mi ci mɔ a duundu ci buur ro̱o̱du ko nɔmɔ. Min ci ŋak i̱ ci nɛmɛ cop a ci ŋak i̱ kuäär walɛ män in dɛn i̱ kuäär no. Ciɛ jɛn ci bia kuäär kɛ ɣöö ci ŋak i̱ kuäär. Ŋak i̱ mɔ jɛn i̱ mucde. And then lär jɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ kam mucde nɔmɔ. Cu moc ni ɛ tiɛɛr kä ɣöö biɛ nyier ram ɔ jɛn ni ɛŋu i̱ män bä dɛn ɛ kuäär. Kuäär mi wi̱i̱ wä jiäk run dɔ̱ŋ ba i̱ wä näk thi̱n ɛ ken i̱ cop gua̱a̱dɛ. Bi wä tek rik ti nyin ŋuan ca ruc ca bi wä liŋ. And then bi wä confused. You will not know where you going. Kɛ kui̱c mɔ bi duɔth ala ŋu, bi duɔth ala gua̱n tɛɛr kä ŋa kä na kä community du. Ŋuan ɔ di ya pur bɛl mi luäk ni ci dhɔaarɛ kɛ pɔ kɛ kaak kiɛ kɛ pɔr mi tɔt mi bɛ te mi la gaat kɛ ja cam dhɛn ɣöö i̱ bi kɛ lem kɛ leadership mi thil i̱ luäŋ mi bi wä luäŋ thi̱n bi wä näk ni naar rɛydɛ. A cak kɛ wee malɛ ruac mɔ jɛn dee pek thi̱n a walɛ dɔ̱ŋ kɛ kɔr a bä luny jɔk. Mi wä Kuoth nhɔk kä tin kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ci duɔth ko te cɛ cop kä Rɔmbek. Kan cop kan Atar kɛnɛ Wubɛl kan ruac rɛydiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä duundɛ ba kɛ lɛ jiɛk thi̱n kɛ dup ti gööl. Jɛn duel gɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kä kɛ rikiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ kä jɛn cop ëëdan ëë bä kä jɛn dhil ëë cä dhil ni ciaŋ kɛ ɣöö kan rɔɔdɛ bar kɛ buɔth. Kan duel gɔ̱ɔ̱n ɛ kan ɛmɛ i̱ ba̱ny piny one day kɛ buɔth. I̱ kiɛ thilɛ bi jäl kɛ cɛ run ni kɛn te jiak jiak ti kɔn. La jiök ɛ dee a gɔaa ɣöö di wä Khartoum bä ɣɔn cä ro̱ŋ ɣöö di wä Khartoum. Mi wä Khartoum dɔ̱ŋ cä bä luny jɔk ko ciaŋ bä jɛ lɔ̱ŋ mi cä ti gɔw wä jek. Dɔ̱ ci lɔc dee a la wä bä luny jɔk bä lɛ a gɔ̱r. Cua rɔɔdɛ gaŋ piny ɛn la lɔ̱ŋ a bä bɛ lɔ̱ŋ. Rɛy cieŋ kä Nasir kiɛ kä Tiɛɛr Gɔl. Ciɛ na go̱o̱r a bä wä gua̱a̱m a bä yio̱w wä jek thi̱n. Kɛ kui̱c mɔ jɛn in dee lat yɛ tin ci lɛ duɔth. Bä kɛ go̱o̱r gua̱a̱th ba lɛ bä ruac thi̱n täämɛ bi ruacdan bɛ thuɔ̱k ɣän Bol Bol rɛy Bol wut tekɛ buɔ̱m luth. Kɛ nhök kɛ pälikä kɛ buɔ̱m lɔaac. Wut mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c cak kɛ wee mal ɛ naath kɛn diaal mal. Ɛ jɛn ɛ jɛn gua̱a̱th dee ruacdan dee pek thi̱n ɛn walɛ. Cɛrɛ kɛ min cä lar yɛn i̱ wen. Kɛ kui̱ duël gɔ̱rä. Go̱o̱r i̱ go̱o̱r duël gɔ̱rä. Kɛ jɛn mi cɔal i̱ push up. Go̱o̱r jɛ kɛ ko̱o̱ri kɛ rik. Ti buɔ̱m buɔ̱m.